weic qiex dangh. Yie duqv Ziouv dorh yie mingh caux Ziouv yiem, yiem wuov tin-dorngh yie liuz njien-youh nyei dorngx. Haih maaih baengh orn bun taux zipv Ziouv nyei mienh. Ih zanc mbuo corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, maiv zuqc dorh jiex maengc fongc horc bun Ziouv. Nzauh haiz maaih hnoi liemh zeih taux daaih aqv. Mbuo nyei ziangh maengc zorqv gengh yaac zuqc mienh. Mbuo zuangx Iu-Mienh gorx-youz yiem naaiv lungh ndiev, zuqc ganh lorz zinh duqv fienx Ziouv nyei waac. Kungx Ziouv Yesu haih youh duqv meih mbuo ganh daaih goiv-nyiev zipv youh Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh za'gengh yaac zuqc diev kouv, oix zuqc gengh hnyouv daux gaux wuov buangh gien nyei. Maiv dungx namx hnyouv, longc qaqv mangc dingc Yesu. Diev kouv camv baac duqv baengh orn yietc liuz. Mbuo zuangx Iu-Mienh gorx-youz yiem naaiv lungh ndiev, zuqc ganh lorz zinh duqv fienx Ziouv nyei waac. Kungx Ziouv Yesu haih njoux duqv meih mbuo ganh deix goiv-nyiev zipv njoux Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh za'gengh yaac zuqc diev kouv, oix zuqc gengh hnyouv daux gaux mbuo buangh jien nyei. Maiv dungx namx hnyouv, longc qaqv mangc dingc Yesu. Diev kouv camv baac duqv baengh orn yietc liuz. Tov zuov yie mienh muoz yietc zungv oc, hnangv haaix aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix muonz muonz oc. Huaav fin-saeng benx zuqc leiz-baaix ndorm, hnangv zipv mienh muoz. Laah gorngv waac zipv deix mienh muoz, aengx zipv deix fin-saeng oc laah. Zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. A'hneiv haic aengx zipv mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih muonz se doix zuqc orqc, 8 hlaax 14 oc. 8 hlaax 14, 2022 oc. Mbuo leiz-baaix hnoi lungh muonz mbuo hitv gorngv mbuo hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv oc. Liuz lengc jeiv nyei deix caamx oc, mbuo caamx mingh taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix benx da'feix nzunc aqv, gorngv aqv. Benx da'feix nzunc aqv. Cingx daaih buo nzunc mbuo duqv hoqc hiuv camv haic, mv nzunc naaiv da'feix nzunc aqv. Hnangv gorngv fin-saeng gorngv jangx benx ziangh maengc nyei gapv-jaaix nor, benx dangh nor duqv hiuv duqv camv deix lorqc. Hnangv naaiv mienh muoz, mbuo bieqc daaih dongh la'kuqv oc, zatv fungx bun mbuo nyei doic, bun jiu-baang doic yietc zungv bun ninh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv oc, hoqc hiuv oc. Lengc jeiv nyei gapv-jaaix nyei jauv nor, mv zeiz gorngv zoux auv zoux nqox mbuo maaih gapv-jaaix fai maaih hmuangv doic nyei mienh maaih gapv-jaaix hnangv, horpc zuqc hoqc hiuv hnangv, mv zeiz oc. Oc, mv gunv daanh sin nyei mienh fai oc, dauh dauh gox lun yaac bieqc daaih hoqc duqv nyei aqv. Dauh dauh zuqc maaih gapv-jaaix hnangv. Ceix gorngv nor, meih nyei waac mv cuotv hnangv, nyei waac cuotv mingh lorqc. Yie mv baac zuqc maaih gapv-jaaix, meih mv baac zuqc maaih gapv-jaaix. Yie mv jangx mangc, cingx jangx laah, zuqc yie mv jangx mangc. Kov jangx naaiv mbuo seix nor ninh cuotv nyei lorqc, mv baac yie za'gengh yie cuotv naaiv, mbuo duqv patv zuqc haaix norm dorngx mbuo ninh buonv zuqc mingh, ninh zanc nor cuotv aqv. Zeiz lorqc, dauh dauh zuqc maaih gapv-jaaix laah. Meih mv baac maaih gapv-jaaix oc. Meih maaih gapv-jaaix nyei, meih dangh meih mv nungx zinh ndaangc gapv-jaaix nor. Ok, hnangv naaiv nor mbuo a'hneiv haic aengx duqv daaih buangh doic nor, mienh muoz, mbuo lauh deix duqv jiu tong doic nor, mbuo zatv deix biangh, zatv deix mba'nziu oc, zatv deix mbu'ndongx nyei daaih jiu tong doic oc. Bun cing gorngv mbuo nyei mba'nziu ziouc se dongz jienv nyei, Tin-Hungh ziouc se bun mbuo maaih maengc ziangh nyei. Gorqv-kaeqv gorngv maiv mba'nziu, mv buatc mba'nziu, mba'nziu mv dongz nor, bun cing mingh caux Tin-Hungh yiem aqv. Bun deix hnyouv qaqv daaih, tengx jienv chia sẻ. Haaix bung oc, haaix Janx-Zei bung tengx jienv chia sẻ oc. Tengx jienv chia sẻ bun diex dauh duqv muangx, duqv hoqc hiuv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Mbuo hmuangv doic za'gengh zuqc wuonv nyei oc. Yietc norm gapv-jaaix mv baac za'gengh benx yietc norm haih tengx mbuo hmuangv doic wuonv nyei dorngx. Mv zeiz gorngv mbuo haih zoux hmuangv doic waaic fai mv bungx hnyouv laanh fai zoux daaih mv nangc horpc fai maaih ziex nyungc nyei oc, mbuo zuqc hoqc hiuv taux deix jauv laah. Ok, nor mienh muoz, nor mbuo bieqc nzoih daaih nor norm qangx oc, bun ziangh hoc fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc, fin-saeng aac. Yie bun yietc zungv oc, yiem Meiv Guoqv nyei dongh jiez sin nziouv nyei, za'gengh orn hnyouv yaac daux gaux weic mbuo zoux nyei gong, aengx benx lungh muonz zanc bun taux Janx-Zei Guoqv, Janx-Laauv caux Janx-Taiv caux Zong Guoqv mv deix. A'hneiv duqv buangh mienh muoz ndorm-ndorm, haiz maaih yietc nyungc hnyouv qaqv tengx yie haih caengx ganh jiez sin yiem coux. Se haiz yie duqv gorngv ih ndorm, da'yietv se benx leiz-baaix ndorm, da'nyeic duqv qangx buangh mienh muoz. Mbuo Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih weic maaih jiu tong, weic maaih orn hnyouv doic laanh ceix laanh nyei jauv. Yaac hiuv duqv gorngv ziangh hoc fatv jienv daaih aqv, laai aqv, mv lauh aqv, mbuo haih duqv buangh doic. Hmuangx yie mbuo, yie hmuangv, yie mbuo gorngv taux gorngv, o, naaiv gox aqv. Mbuo ndau wuov haih la'kuqv siepv haic. Hnangv nor nor, ninh heuc yie zorqv faang daaih jiez gorn mbenc ga'naaiv dapv ga'naaiv nor, muangx mingh mbienv faang lorz mangc gaax faang yiem haaix, longc haaix norm faang. Ndau wuov mingh ndongc haaix lauh oix zuqc longc faang ndongc haaix hlo. Jiez gorn hnamv taux gapv-jaaix aqv oc. Se gorngv mbuo ba'laqc longc faang ba'laqc hlo haic, ninh yaac ndau wuov nyei hniev la'nyauv, ba'laqc faix haic yaac dapv mbuo ga'naaiv mv njiec, dapv dorh camv yaac bungx bor mv sung. Yie mbuo mingh haaix naaic yie mbuo oix sung nyei. Yie mbuo yiem hmuangv yietc dauh yietc norm faang hnangv sung nyei, maiv oix ba'laqc hnyauv. Jiez gorn hnamv taux mbuo gox daaih oix zuqc maaih gox nyei yietc nyeic hnangv nor, gox mv baac maaih gox nyei gapv-jaaix, zungv hoqc daaih longc lauh mv baac mbuo ganh hnamv taux mv deix waac, mv hnamv taux mv deix yietc nyeic hnangv. Hiuv duqv gorngv mv lauh haih duqv buangh mienh muoz, yaac haiz a'hneiv nyei gorngv maaih deix Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz, camv dauh deix nyei ninh mbuo mbenc jienv daaih caux mbuo bieqc wuic yiem Taiv deic wuov. Maaih deix yaac yiem Laauv nyei ninh mbuo hnamv taux nzamc taux, maaih daaih buangh mbuo yiem Zingh Haiv nor, gauh maaih hnyouv qaqv weic zuqc Tin-Hungh nyei gong se nangh nyei, zoux jienv mingh nyei, mv gunv maaih COVID mv baac mbuo daaih mv dingh wuov nyungc. A'hneiv haic gorqv-kaeqv caux meih lorqc, mbuo gengh yiem mv deix qangx mv bungx lorz ndau wuov kuv fienx nyei gong, baeng mienh yiem ziex bung ziex louc nyei daaih juangc jienv zaangv jienv mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng orqc, duqv jiu tong deix caux mbuo mienh muoz liuz yaac duqv gorngv deix orqc, maaih ziex nyungc nyei duqv jiu tong taux mbuo. Hnangv nor mienh muoz mbuo, mbuo buangh buangh deix mienh muoz yie naaiv orqc. Lingc jienv nor, laengz zingh ndau wuov Muoz Ma'natv jaa ninh mbuox gorngv qiex mv cuotv nor, maaih camv dauh yaac mbuox nyei orqc, dangh qiex cuotv. Laengz zingh mbuo tengx benx hnangv gorngv benx monitor yie mbuo orqc. Yie ganh yie naaiv mv baac nzunc baav m'zing naaic mangc mv hingh, camv norm camv nyungc haic. Nyei gaengh nyei mv ndaangc naaiv nor maaih ziex nyungc yie naaiv m'zing mangc, i norm m'zing hnangv mangc mv hingh. Maaih biei norm lorqc, mv zeiz maaih i norm, maaih biei norm m'zing mangc mv hingh. Bun cing gox deix nor, mungh ndongv deix lorqc, mungh ndongv deix, gox deix lorqc. Meih gorngv gox joux waac naaic, naaiv gorngv camv haic yie mv baac jangx jienv lorqc laah. Ok, ok, nyei tiux fa'guaaic camv gorx, yie buatc deix hnangv, yie buatc naaiv Orn^ni^ndaa oc, Orn^ni^ndaa orqc, yiem Namx Luqv laangz, Namx Luqv jiu-baang oc, aengx caux jienv Yunh Hiaang fin-saeng orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. รักไทย อยู่สุภาพคลองลาน o, รักไทย aac, mv lauh mbuo duqv buangh doic loh orqc, yiem คลองลาน ga'kaeqv mbuo maaih wuic yiem คลองลาน orqc. Zingh nyei, mbuo maaih wuic yiem คลองลาน loh. รักไทย nor ninh hnangv zanc ziangh horngh haic ninh tengx mbuo mangc ndau wuov Janx-Baeng nyei jauv aqv. Yapv cie orqc, tengx yapv cie nyei jauv la'haaix, jiu tong caux Janx-Baeng la'haaix, hungh jaa jauv la'haaix, ninh mbienc taux deix jauv za'gengh benx yietc dauh benx qaqv caux mbuo camv nyei. Naaiv taaih tengx jienv oc, tengx jienv gorx mbuo, tengx jienv gorx mbuo nor weic tengx jienv mangc, tengx jienv mv nungx maaih bun haaix nyungc nyauv caux mbuo nyei gong, zoux Tin-Hungh nyei gong deix. Buatc ninh รักไทย bun hiuv camv bun meih lorqc naaiv. Ga'kaeqv ninh buatc haaix dauh ga'kaeqv? Yie buatc wuov dauh, ndau wuov Longc Gaux nor baeqv oc, ninh bun duqv norm nyei meih laengz zingh aengx caux wuov dauh Dorn Zanc orqc, Dorn Zanc, Dorn Zanc Ziouc laengz zingh oc. Laengz zingh ndau wuov Yienc Hnangv Lingc, laengz zingh oc, ninh fiev daaih ndaangc daaih camv nyei. Se laengz zingh oc, dorh laengz zingh meih. Caux dauh Feix Fin Saeqv Zinh oc, yiem Bang Mv Naau, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Yaac aengx caux dauh อภิชาติ ศรีประพจน์ oc, yiem คลองลาน mienh. Cingx yie naaiv, zinh ndaangc yie mbuo benx fu'jueiv haaix nziaauc daaih naaiv heuc Cingx Tien lorqc. อภิชาติ ศรีประพจน์ oc. Tengx jienv oc, tengx aac, meih zuqc tengx jienv mbuo nyei wuic yiem คลองลาน wuov oc, zuqc tengx jienv deix oc. Tov meih tengx jienv, caux meih sieqv dorn oc, tov meih mbuo i hmuangv tengx jienv. Ninh caux dauh Orn^ni^ndaa oc, Jauv Waan Ni Gun, heuc qaqv daaih. Meih mun yiem naaiv, laengz zingh oc, laengz zingh. Laaix mangc gaax maaih haaix dauh fai? Naaiv Dangc Manv oc, Dangc Manv ninh gorngv zorqv yie yietc zungv fin-saeng oc, yietc zungv fin-saeng mbuo oc nor. Dorh liuz lakv yaac fih hnangv nyei oc, duqv bieqc naaiv daaih. ชมพูนุช yaac duqv bieqc naaiv daaih. ชมพูนุช naaiv, hnyouv kuh yiem deix hnangv. Wuov hnoi ninh gorngv haiz hnyouv maiv nangc kuh yiem oc, hnangv naaiv nor Tin-Hungh tengx jienv oc, oc, bungx hnyouv yaac kaux Ziouv Tin-Hungh oc, hnangv naaiv nor aengx caux jienv Yangh Zanc Hienh oc, ธนชัย ซอกาญจนา yiem Namv Pan jiu-baang oc, aengx caux jienv แม่มุกดา เสอชูสกุลยิ่ง สวัสดีครับ เสอชูสกุลยิ่ง oc, เข้ามาในรายการด้วย แล้วก็ติดตาม เจอกันบ่อยๆ oc, duqv buangh, hiuv duqv muangx mienh waac hiuv nyei fai oc, เสอ aac, aengx caux Yang Yun Lin oc, ziex dauh nyei oc, aengx caux jienv Dorika Saeqv Deix oc, Dangc Zorqv Ging yaac duqv bieqc naaiv daaih oc, ga'kaeqv. Wuov Mor Manatv, laengz zingh oc, meih fiev daaih orn hnyouv yie mbuo camv haic. Ninh gorngv อะไร น่ารักมาก ninh gorngv อะไร aac. Ninh gorngv meih น่ารักมาก ninh gorngv buatc gorngv hnangv nor laaix, น่ารัก gorngv m'sieqv dorn nor gorngv nzueic haic, mv baac m'jangc dorn nor gorngv ziangh horngh haic. Ninh gorngv beiv oc, buatc ziangh horngh haic, ninh gorngv heuc meih gunv binc zoux jienv naaiv norm gong mingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv nor. Ninh gorngv mbuo i dauh naaic gorngv waac jatv deix baav la'haaix, saeng deix baav la'haaix. Benx hnangv aa laa, yie benx hnangv gorx aa laa naaiv benx youz yie mbuo i dauh i muoz daaih. Daaih haaix dauh mv gamh nziex haaix dauh nyei aqv. Dauh gamh nziex haaix dauh. Dauh duqv jaaix nyei orqc gorngv. Dauh wuov laaix duqv noz. Yie gorngv deix baav nyienz duqv noz yie oc. Daaih zuqc nouz deix lorqc, mv nouz zuqc baengh nzauh doic lorqc, haaix nzauh doic lorqc zuqc nouz aqv. Nouz horpc, horpc liuz nouz, nouz horpc naaiv zuqc daaih jangx jienv maah. Haaix zanc horpc horpc nyei naaic, yietv nzunc nouz nzunc nor za'naaic caeqv mi'aqv loh. Zanc dauh wuov Meix Liemh oc, Meix Liemh Saeqv Sin, Meix Liemh Saeqv Sin. Yie haaix norm dorngx mbuonx jienv oc, dorh muoz mbe, Dauh nor mbuox dien. Aengx caux daaih dangc Zoih Ging oc, hneiv zipv Wuov Lai Porn Saeqv Deix, hneiv zipv oc. Aengx caux daaih oc, Zanc Zoih, dangc Zanc Zoih, ninh zuqv jienv mbuo lui-siqv nyei wuov, hneiv zipv oc. Laengz zingh meih zuqv lui-siqv bun mbuo. Meih liemh se sin naaic, meih nyei maa mbuox nyei maa diev oc. Hnangv naaic nor. Hiuv mv buatc, nyei maa heuc meih liemh. Meih maa se sin, maaih zengx zengx hiuv. O, zengx hiuv. Maa diev. Maaih zuqc bouh buoz piqv dangh maah. O, zuqc zorqv yie oc maah, สวัสดีวันแม่ oc, Tin-Hungh ceix fuqv maah oc. Ni haux lorqc, ni hnangv naaiv ndau wuov baix fim oc. Aav dangh ndau wuov nyei maa diev jaa ndau wuov leiz-ging nor, nzauh. Hnangv naaic nor, o, naaiv se nyei maa diev oc. Hnangv naaic zuqc gorngv waac longx nyei bun. Aengx caux jienv Wuov Lai Porn oc, Wuov Lai Porn Saeqv Deix yaac duqv jiu tong bieqc naaiv daaih oc, ทักทาย mbuo oc, gorqv-kaeqv. Caux mv dangh ndau wuov, daaih heuc Faam beiv lorqc, mv baac ninh fiev heuc Fum nor beiv oc, zuqc FUM, se jaax oc, se beiv oc, laengz zingh oc, laengz zingh. Aengx caux daaih Meix Lai yiem naaiv, Meix yaac yiem naaiv, o, Meix bun duqv i norm ga'daaih caux norm hnyouv daaih deix naaiv. Aengx caux daaih Nqenx, Zioux Nqenx oc, Nqenx aac, laengz zingh meih, laengz zingh meih camv. Bun duqv meih dongh wuov dauh Nqenx, dongh yie mbuo gorngv domh hnoi daux gaux weic wuov dauh Nqenx faeng, tov mbuox dien oc, tov mbuox dien. Meix Goiv Saeqv Li, Meix Goiv Saeqv Li, muangx Goiv zeiz Meix Goiv oc, tov zuiz. Muangx Goiv Saeqv Li oc, bun duqv dorv biangh, bun duqv dorv biangh. Yiem นิคม oc, gorqv-kaeqv aac, muangx Goiv. Muangx Goiv yiem นิคม. Hnangv naaiv laengz zingh ndau oc, ndau wuov Ceng Dien, ninh gorngv ninh a'hneiv naaiv oc, bun hiuv qaqv yie mbuo a'hneiv tengx jienv mbuo korng-laanh norm weic wuov, mbuo korng-laanh wuov. Yie mbuo buo dauh duqv buangh ziangx lorqc, buangh mbuo buangh doic yie naaic. Laaix mangc gaax maaih haaix dauh faeng? Dorc Naaiv Zouv oc, Dorc Naaiv Zouv oc. Wuov ninh kun saeng nyei maa caux jienv Alexina oc, aav dorh mv baac zanc-zanc oc duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv oc. Meiv Guoqv oc, Linda, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Sunda Saeqv Deix oc, Lauv Sipc Jiu-Baang, รุ่งเรือง Saeqv Paan oc, Wuov Lai Porn dorc yaac bun หัวใจ mbuo camv nyei oc, yiem Wang Paic hnamv jienv gorngv oc, วันที่ 6 7 oc, dinh norm hlaax mbuo duqv buangh doic yiem wuov jiu-baang oc. Hnangv naaic nor, aengx caux jienv Sukanya Subanakiri oc, aengx duqv caux jienv naaiv oc, Sien Fin Gorx, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Aengx caux jienv oc, ziex dauh nyei mienh muoz oc, mv gunv maaih deix fiev nzaangc daaih, fiev fungx mbu'ndoqc nyei daaih, fungx biangh daaih, fungx mba'nziu daaih liuz, maaih deix yie mbuo yaac mv haih doqc oc, doqc maiv nangc cuotv nor tov zuiz oc, gorqv-kaeqv. Maaih camv laanh nyei, mv jangx maaih naaic caux bun hnyouv maiv, ninh gorngv ninh longx deix nor, ninh ih zanc naaiv oc, longx deix nor, o, laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh meih mbuo. Aengx caux daaih dangc daqv, dangc daqv daqv, ninh beiv dangc daqv. Beiv lorqc, aengx caux daaih beiv, hei Ziouv, Ziouv Kaeqv Tien oc, maaih dauh Ziouv Kaeqv Tien bun duqv norm hnyouv qaqv daaih yiem naaiv. Aengx caux daaih dangc dauh wuonh, dangc ndau. Zien-zien naaiv dauh wuonh beiv lorqc, ninh mbuo heuc ninh mbuo janx-zei mbuox heuc ndau wuonh oc. Aengx caux daaih Li สีทอง Saeqv Jaax oc, ninh fiev oc, fiev Janx-Laauv nzaangc oc. A'hneiv zipv oc, Janx-Laauv mienh muoz, Janx-Laauv mienh muoz. สบายดี Janx-Laauv naaic zuqc taux gorngv สบายดี สบายดี. Ninh fiev nzung, ninh fiev nzaangc daaih camv nyei. Tov Tin-Hungh nor beiv lorqc, ninh mbuo Janx-Laauv nzaangc, yie hnamv daaih hnangv nor, doqc mv nangc cuotv, tov zuiz oc, tov zuiz. Daaih buatc deix haaix dauh fai? ทิวาพร จงประเสริฐกร oc, yiem Lauv Sipc oc, feix yietc. O, gorqv-kaeqv hnangv jangx gorngv dongh gorqv-kaeqv buatc dongh dauh fai dongh ninh ติดตาม number one wuov, yiem mbuo dienx taaih wuov. Zeiz nyei, ninh benx yie mbuo top fan club oc, top FC. Ninh benx zuqc ninh gan duqv, ninh daaih lorz mbuo maac yaac daaih duqv lauh, ninh daaih duqv yietc hnyangx aqv. Nyei Facebook mbuox nyei oc, nyei Facebook mbuox nyei gorngv haaix dauh bieqc haaix zanc, haaix zanc bieqc, hnoi-hnoi bieqc fai mv hnoi-hnoi bieqc nor, ninh gorngv haaix dauh daaih yiem hlang yiem aiv, Facebook mbuox yie nyei oc. Mv dauh wuov, dongh dauh muonc nor ninh yiem gu'nguaaic hlang jiex dauh. Laengz zingh meih oc, laengz zingh meih. Mbuo yiem hlang jiex dauh mv baac nunc patv weic yiem wuov domh zuangx dorngx oc. O, yiem naaic Lauv Sipc nor njiec hec nyei oc, zuqc njiec o, daaih caux jienv bieqc wuic oc. Hnangv naaic nor caux jienv naaiv dorh Fei Yien o, Fei Yien oc, wuov gorx-kaeqv nyei luc mienh oc, Bienh Wuonh Doz ninh gorngv zorqv yie yietc zungv fin-saeng mbuo oc, Fongc Jiem oc, Sin Dang oc, caux jienv duqv bieqc naaiv oc, Zanc Fin fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih oc, yietc zungv dauh dauh mienh muoz. Sung Siou Saev Jaaux oc, yietc duqv fungx meih ziux daaih, aengx caux jienv Muangx Yien Saev Li oc, aengx caux jienv dorc Nutv Qiex Ndaa, Lunx Jiex Diqc yaac duqv bieqc naaiv daaih oc. Kaeqv hnangv nor, laengz zingh oc, yietc zungv mienh muoz oc, mv gunv meih mbuo yiem daaih zueiz. Maaih dauh heuc Jiouh Saev Paanc wuov, meih buatc nyei, ninh gorngv tov daux gaux weic deix yie oc. Ninh gorngv yie nyei zaux za'gengh mun haic nor, mv hiuv duqv ninh benx haaix nyungc, buoz mun. Buoz mun, buoz mun mv zeiz zaux oc, tov zuiz oc. Buoz mun, buoz mun. Da'nyeic mbuo daux gaux weic meih oc. Daux gaux weic meih. Ok, hnangv naaiv nor, setv mueiz se oc, Dangh Yauv Nyaanh fin-saeng yaac duqv fiev daaih oc, tov zorqv yie yietc zungv fin-saeng Bauh Taan oc, laengz zingh aengx caux jienv yietc zungv dauh dauh oc, laengz zingh oc, mbuo bungx wuonh fouv oc, yietc zungv laengz zingh mbuo. Tov zuiz oc, se gorngv maaih deix deix yie mbuo doqc mbuox mv cuotv fai ninh tiux duqv siepv haic, tiux fai guatc mv duqv, jiu tong mv duqv gorngv mbuo oc, jiu tong caux mbuo cuotv naaiv dienx taaih oc nor, laengz zingh mv gunv oc, yiem Laauv deic, Taiv deic, Janx-Zei Guoqv oc, Meiv Guoqv, Canada, ฝรั่งเศส oc, dorc Nadine yaac zanc-zanc nyei duqv bieqc naaiv daaih oc, benx ฝรั่งเศส wuov bung yaac duqv jorm hnyouv nyei caux jienv mbuo oc. Mv gunv yietc zungv duqv bieqc naaiv nyei yiem haaix norm guoqv yaac baac oc, dongh mbuo benx Iu-Mienh fingx duqv muangx mienh waac hiuv, laengz zingh meih mbuo, dongh meih mbuo duqv bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih buangh doic yiem naaiv. Liuz norm ziangh hoc mbuo longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux weic deix oc, naaiv deix i ziex norm hoc-dauh oc. Da'yietv se Jiouh Yienh Dorh oc, ninh gorngv ninh nyei zaux mun, ninh yiem Nam Gorqv oc, yiem Mungv Naan deic, tov daux gaux weic ninh. Liuz a'jang wuov dauh heuc da'hnyouv nor, ga'kaeqv ninh buoz mun wuov. Jiouh Saev Paanc, heuc Jiouh. O, Jiouh Saev Paanc oc, ninh nyei buoz mun oc, hnangv nor fih hnangv nyei. Tov daux gaux weic naaiv. Liuz aengx maaih i norm wuic dongh oix tov fin-saeng jangx taux yaac daux gaux weic oc. Se da'yietv norm se yiem naaiv muangx dienx taaih nyei wuic oc, yiem dinh norm hlaax, saeng-2 saeng-3 yiem Korng Laan oc. Liuz aeqv, saeng-6 saeng-7 faaux taux naaiv Mungv Naan. Liuz aeqv, saeng-9 saeng-10 orqc, yiem Zingh Haiv Maiv Janv deic domh zuangx dorngx wuov. Hnangv nor nor mienh muoz aac, dongh meih mbuo yiem haaix norm dorngx duqv haiz yiem naaiv Taiv deic nyei, meih mbuo fatv haaix bung nor orqc, tov guaan, gorqv-kaeqv mbuo gorngv, mienh waac gorngv guaan meih mbuo fai เรียนเชิญ orqc. Tov mbuo yietc zungv bieqc mingh caux jienv buangh doic orqc. Yiem naaiv yaac maaih liuz sin fin-saeng mbuo i hmuangv orqc, daaih caux jienv mbuo bieqc wuic taan Ging-Sou nyei waac, aengx caux jienv Janx-Zei nyei mienh muoz orqc, maaih camv laanh nyei yaac duqv daaih caux jienv mbuo orqc, buangh doic yiem naaiv wuic gorqv-kaeqv. Tov ndau wuov mienh muoz mbuo tengx jienv daux gaux. Mungv Naan nor, jangx mingh gorngv yiem haaix norm dorngx, yiem wuov วังไผ่ oc, คริสตจักรวังไผ่ wuov, วังไผ่ jiu-baang, yiem norm dorngx, yiem norm laangz, mbuo mienh laangz, gengh yiem mienh laangz, yie haiz buatc norm dorngx gengh buatc yaauc gorx. Mingh taux naaiv mbuo duqv buatc gorngv mienh nyei laangz hnangv nor, caux mienh yiem la'haaix oc. Fai guaix mingh mbuo maaih norm dorngx จุดชมวิว mangc mbong nzueic gorx mangc. Hnamv daaih ndau wuov Mungv Naan mienh muoz, caux norm jiu-baang nyei Mungv Naan, za'gengh caux norm jiu-baang yiem deix duqv luonx zuonv. Se gorngv nziex mbuox mv taux nor, tov nungx naaiv dienx taaih mbuox oc. Se gorngv dongh mbuo duqv hiuv haiz nyei deix nor, aengx tov mbuox deix mbuo mienh muoz yietc zungv daaih. Lengc jeiv nyei dongh ndau wuov mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei daaih, yie mbuo a'hneiv zipv gorx, a'hneiv zipv gorx oc. Za'gengh ndau wuov zorqv buoz baeng jangv gorx zipv lorqc, a'hneiv haic lorqc. Za'gengh buatc mbuo daaih ninh mbuo za'gengh a'hneiv zipv mbuo. Gunv benx mbuox jienv mbuo mienh muoz, mbuo nyei hmuangv doic fai mv gaengh sienx Tin-Hungh fai heuc ninh mbuo daaih mangc, daaih caux mbuo nziaauc, daaih caux mbuo muangx gaax mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv-louc se hnangv haaix nor orqc. Gunv benx daaih hoqc hiuv orqc. Se gorngv haih zipv ziemv zipv ziouv se yiem mbuo ganh nyei buonc, mbuo ganh hiuv, mbuo ganh bieqc hnyouv. Maiv haaix dauh aapv duqv haaix dauh orqc. Hnangv nor tov mbuox tong Tin-Hungh haih zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv fai mbuo nyei buonc mbuo tengx mbuox tong ninh mbuo, dorh ninh mbuo daaih, daaih mbuox nyei gong, daaih mbuo ziangh mbuo naaic mi'aqv. Zeiz wuov deix nor Tin-Hungh ganh zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Hnangv nor hitv deix mbuo buangh doic oc, yiem naaiv Taiv deic nyei oc. Hnangv nor liuz aengx nqa'haav laai norm mbuo dauh se aengx yiem naaiv mbuo nyei hnyangx-dueiv oc, 12 hlaax aengx maaih yietc norm wuic oc, se cai doix wuic oc, yiem Janx-Zei Guoqv liuz aengx caux yiem naaiv Taiv deic hnangv nor, juix norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux oc. Gu'nyuoz daux gaux weic mienh muoz. Gamh hnyouv. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo ih ndorm dongh jiez sin daaih maaih maengc ziangh nyei, yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dongh duqv Ziouv nyei en ndie yie mbuo ziangh hnoi hmuangx yiem taux mv hitv nyei yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo baamh mienh nyei maengc za'gengh cueix yaac nangv yaac yie, Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz yie mbuo zuqc bangc meih hnangv. Cuotv liuz mv zeiz bangc Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh, tin-cai fin-mienh beu goux beu torngv yie mbuo, maaih ziex nyungc zoux bun yie mbuo mv daan haih mun sin mun hnyouv, mv baac haih zoux bun yie mbuo ndortv sienx fim, haih zoux bun yie mbuo nyei maengc haih nzengc siepv. Mv baac yie mbuo corc zeiz maaih maengc ziangh jienv hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, za'gengh weic Ziouv Zaangc Diex ganh nyei domh en beu goux beu torngv yie mbuo. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc nyei yietc nyungc se buonv-sin wangc siangx. Da'nyeic nyungc qiemx zuqc hnyouv maaih orn-lorqc. Da'faam qiemx zuqc maaih lingh wuonh wangc siangx nyei jauv. Yie mbuo ganh hnamv taux oix nyei mauv nyei, maaih ziex nyungc, maaih deix horpc, maaih deix mv horpc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh bieqc hnyouv longx, meih ganh hiuv nzengc dongh yie mbuo jouh yie mbuo tov nyei, fai yie mbuo qiemx zuqc nyei. Zaangc Diex, meih bun nyungc-nyungc yie mbuo lungh ndiev mienh ei yie mbuo horpc zuqc duqv zipv nyei, dongh tengx duqv yie mbuo nyei maaih lamh longc bun yie mbuo nyei buonc hnangv. Ziouv aac, laengz zingh haic meih oc. Meih ganh hlorv jienv yie mbuo, tengx jienv yie mbuo aengx duqv maaih mv norm qangx daaih gapv zunv doic taan taux Ziouv nyei cong-mengh waac. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh dorh jauv yie mbuo ih muonz fai ih ndorm, bun yie mbuo gorngv nyei waac, taan nyei benx ceix mienh nyei waac, benx ceix mienh nyei cong-mengh, bun muangx nyei mienh zipv daaih haih bieqc hnyouv yaac haih dorh daaih longc yiem ganh nyei maengc liuz aengx dorh maaih buonc mingh ceix ganh dauh. Ndaangc yie mbuo jiez gorn yie mbuo jangx taux maaih dauh baav yie mbuo nyei mienh muoz, dongh qiemx zuqc daux gaux nyei qaqv njiec taux ninh mbuo nyei buonv-sin. Yietc dauh se Jouh Yienc, yiem Naamh Gorqv laangz yiem Mungv Naan. Ziouv aac, ninh nyei zaux mun, hnamv daaih ninh mun duqv kouv nyei, m'nziex aqc duqv jiex mingh jiex daaih yangh jauv zoux gong, mingh liangx-ndeic fai ndorm zinh nziouv hmuangx liuc leiz nyei gong-bou mv mbienc bun ninh. Ziouv aac, haih benx jaan nyei baengc fai, haih benx mbungv nyei baengc fai, haih benx nziaamv-saqv nyei baengc fai, nziaamv-saqv mingh mv tong, weic jaan nqunx hepc fai jaan nqunx guon ndipc fai, mv gunv hnangv haaix, Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex ganh tengx jienv mv dauh dorc fai mv dauh muoc fai dauh gux, bun ninh haih duqv longx henv yiem ninh nyei buonv-sin nyei wangc siangx nyei jauv oc. Ninh nyei zaux mun haaix norm dorngx Ziouv ganh tengx ninh haih duqv longx henv daaih. Jiex daaih yie mbuo aengx jangx taux Jouh Sai Paan ninh maaih mun yiem ninh nyei buoz, mv hiuv duqv mun zaaix jieqv fai mbiaauc jieqv buoz fai i jieqv buoz, mun yiem haaix douc buoz yie mbuo yaac mv hiuv, mv baac Ziouv ganh hiuv. Weic zuqc Ziouv benx yie mbuo nyei ndie-sai, Ziouv hiuv duqv yie mbuo buonv-sin longx, hiuv duqv yie mbuo buonv-sin toux haic, gauh longx gauh toux naaiv baamh gen nyei ndie-sai. Weic zuqc baamh gen nyei ndie-sai, Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih cong-mengh hoqc hiuv mbu'ziex, ninh mbuo hiuv mbu'wuov hnangv. Tin-Hungh gapv yie mbuo nyei nqorngv-famv zoux gong nyei jauv longx ciouv Tin-Hungh ganh mbenc daaih. Hnangv naaic yie mbuo duqv nyei se yiem meih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv ziex dauh mienh muoz doic dongh mv duqv fungx mbuox bieqc fai yie mbuo mv hiuv taux ninh mbuo mun nyei, yie mbuo tov juix bun Ziouv Tin-Hungh. Maaih mienh nziex haih butv zuqc COVID baengc fai bueix jienv yiem ndie-sai biauv fai yiem lengh yiem dorngx, yiem lengh yiem go nyei dorngx, yiem ndeic-liuh fai yiem haaix norm dorngx yaac baac, yie mbuo juix yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz bun Tin-Hungh ganh dorh, Tin-Hungh ganh beu, Tin-Hungh ganh goux, Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun dongh ndoqc nzauh wuov deix Ziouv ganh orn hnyouv ninh mbuo benx ninh mbuo nyei doic oc. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh setv mueiz daaih. Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv norm seix zaangc yie mbuo qiemx zuqc hoqc hiuv nyei jauv camv haic. Weic gorx-kaeqv caux jienv laai ninh mbuo maaih hnyouv maiv bun Ziouv nyei waac ziang naaic sekv-sekv nyei jiex, mv baac oix bun Ziouv nyei waac haaix zanc yaac nangh nyei yiem yie mbuo Iu-Mienh nyei ziangh maengc, yiem yie mbuo jiu-baang nyei maengc, bun naaiv norm qangx yie mbuo haih duqv gapv zunv koi wuic, koi i buo norm wuic yiem naaiv Taiv deic jiez gorn yiem 9 hlaax. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dorh jienv yiem yiemc gong-mienh, yiem mungv naan nyei, yiem korng laanh nyei, yiem zingh haiv nyei, haaix yiemc mienh haih maaih hnyouv bieqc daaih dengv gong, Ziouv ganh orn hnyouv ninh mbuo, bun ninh mbuo maiv nzaeng qiemx ninh mbuo nyei qaqv, maiv nzaeng qiemx ninh mbuo nyei ziangh hoc, haih zorqv njiec ninh mbuo sic jeiv nyei gong-bou, lorz nyanc lorz hopv nyei gong-bou, zoux ziex nyungc nyei gong-bou, bieqc daaih tengx jienv mbenc wuic. Dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun. Dongh ninh mbuo siev ziangh hoc yiem saeng-eix nyei jauv fai yiem ziex nyungc lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun ninh mbuo camv-camv nyei oc. Yaac dongh daaih bieqc wuic nyei mienh, Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv ganh hiuv. Yie mbuo oix hnamv taux bun dongh mv gaengh sienx nyei mienh haih duqv maaih buonc bieqc daaih haiz Ziouv nyei zien leiz, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc duqv goiv yienc, bun ninh mbuo duqv zipv maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, bungx nqoi dongh mv gaengh sienx nyei mienh haih duqv bieqc daaih caux jienv bieqc wuic muangx haiz Ziouv nyei waac, mv bun Saadaan laanh ninh mbuo, mv bun Saadaan dorh haaix nyungc guv guaix za'eix daaih zoux bun ninh mbuo mv haih duqv bieqc wuic fai piatv nyei jauv. Yie mbuo hiuv duqv nyei, Saadaan zanc-zanc caux yie mbuo caangv gong zoux laanh jauv borngz jienv gong bun yie mbuo la'nyauv nyei jauv. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo hingh jiex weic zuqc Ziouv Yesu hingh yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu meih hnamv jienv yiemh gen caux yaangh gen nyei forv-zeih. Hnangv naaic yie mbuo hiuv duqv gorngv bangc meih nyei za'eix, bangc meih nyei qaqv, nyungc-nyungc yie mbuo haih zoux duqv. Jiex liuz naaic, yie mbuo nyei cai-doix wuic aengx maaih i norm dingc ziangx yiem Janx-Zei Guoqv, 12 hlaax, 13, 14, 15. Yie mbuo mbenc jienv gorngv oix koi yiem Taiv Nguyen Saengv. Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv duqv. Yie mbuo kungx oix benx Ziouv nyei ziepc zuoqv nyei bou bun Tin-Hungh longc yie mbuo benx meih nyei jaa-sic hnangv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh koi jauv bun hungh jaa ninh mbuo nqoi hnyouv nqoi eix bun sou yie mbuo haih duqv dorh Ziouv nyei waac daaih dorng zuangx yiem mienh camv mbu'ndongx duqv hinc Tin-Hungh nyei njang-laangc, hinc Tin-Hungh mbuoqc horngh haic nyei hnamv, hinc Tin-Hungh longx haic nyei za'eix bun taux yie mbuo baamh mienh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh zoux gong yiem mv deix yietc zungv wuic. Jiex liuz naaic, yie mbuo aengx koi yiem Taiv deic wuov bung fih hnangv nyei, maaih mienh muoz yiem Janx-Lauv bung, yiem ziex norm dorngx daaih, nziex haih maaih yiem Zong Guoqv nyei daaih fai mv gunv yiem haaix, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dongh horpc zuqc bieqc wuic wuov deix, Ziouv ganh yuonx jauv dorh jauv bun ninh mbuo duqv daaih bieqc wuic. Dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei zinh nyaanh koi wuic nyei jauv, qiemx zuqc nyei gong-mienh liuc leiz gong, Ziouv ganh zorng-mbenc bun oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo zorqv yietc zungv yie mbuo qiemx zuqc nyei jouh meih nyei mbuox, jouh meih nyei qaqv, jouh meih nyei za'eix, bun Ziouv nyei gong haih duqv zoux ziangx, dongh Tin-Hungh dingc daaih nyei za'eix yiem tin-dorngh wuov, tov nyungc-nyungc haih benx cuotv yiem baamh gen doix Ziouv horpc nyei hnyouv oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh dorh ziex haic yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok, hnangv nor nor mbuo benx hnyouv aengx mangc nqa'haav laai wuov norm wuov nzunc gorngv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Se gorngv mbuo duqv jiez gorn yiem daauh nzunc daaih taux naaiv da'feix nzunc nor, meih mbuo bieqc hnyouv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix camv aqv. Longc liuz biei nzunc se yietc norm hlaax kungx gorngv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix nyei yietc nyeic fai jauv-louc. Liuz aeqv, bieqc wuov norm leiz-baaix, ndau wuov laai aac, mbuo oix gorngv taux gapv-jaaix bun taux i hmuangv. Hnangv haaix nor i hmuangv dongh hnamv doic camv jiex, bungx hnyouv doic camv jiex, yaac gorngv zuqc maaih gapv-jaaix nyei, maiv mengh baeqc zoux nyungc hnangv nor. Bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo daaih gorngv taux oc. Ih hnoi nor maiv gaengh gorngv aqv. Ih hnoi nor mbuo setv dueiv taux ndau wuov ziangh maengc nyei gapv-jaaix nyei yietc nyeic caux jauv-louc. Nor gorqv-kaeqv yie taan nyei. Sou horngz, sou qorng. Ok. Dongh wuov meih mbuo maaih yiem koi computer daaih mangc wuov norm mbuo buatc nzaangc nyei jauv gauh nqaengc. Se gorngv mbuo mangc yiem phone fai yiem điện thoại nor, nziex mv nangc buatc nzaangc nyei jauv faix haic, benx mv nangc nqaengc. Gorngv mienh muoz maaih hnyouv oix hoqc nor, meih mbuo longc com fai longc wuov iPad nor, meih mbuo haih buatc nzaangc gauh nqaengc deix oc. Naaiv benx nqa'haav laai wuov nzunc mbuo gorngv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix nyei yietc nyeic fai ninh nyei qorng-zeiv fai ninh nyei mou zeiv. Mbuo yietv bieqc hnyouv liuz nor, mbuo taux mbuo bieqc yietc kang yietc kang wuov gauh hungh hec. Se gorngv mienh muoz zaah gan yie njaaux nyei jauv nor, yie nzengc-nzengc nyungc-nyungc naaic oix zuqc maaih jiez gorn nyei waac, maaih porv mengh nyei waac. Aengx mv dungx peux, se gorngv mbuo peux jiez gorn nyei waac, porv mengh nyei waac nor, jiex mingh wuov deix naaic ninh aqc duqv bun mbuo borqv fai aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv. Yie zunh doz yaac maaih jiez gorn nyei waac yiem deix ninh nyei houx-dauh. Norm baav houx-dauh se oix zuqc longc ziangh hoc gauh camv deix porv mengh. Norm baav houx-dauh se mv zuqc longc ziangh hoc ndongc haaix camv porv mengh jiez gorn nyei waac. Se ih muonz fai ih ndorm benx mbuo da'feix kang gorngv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Yie dorh mbuo daaih mangc taux mbuo dingc gapv-jaaix nor, oix zuqc ndo wuov bieqc hnyouv taux naaiv i caax. Gapv-jaaix bun nqoi daaih maaih i caax fai maaih i bung, maaih zaaix hnangv mbuo maaih zaaix jieqv buoz, mbiaauc jieqv buoz, maaih zaaix jieqv zaux, mbiaauc jieqv zaux, gapv jienv ninh benx yietc laanh mienh. Liuz aeqv, gorngv taux gapv-jaaix nyei jauv-louc nor, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv deix i caax. Da'yietv caax se gorngv taux ga'nyiec maengx, ga'nyiec maengx nyei gapv-jaaix. Mbuo dingc nyei gapv-jaaix maaih naaiv ga'nyiec maengx. Ga'nyiec maengx se benx yiem beih zaangc, tov zuiz mborqv dorngx nzangc, benx yiem ndo wuov beih zaangc nyei gapv-jaaix. Beih zaangc nyei gapv-jaaix ndo wuov maaih camv yiemc nyei, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux hnangv wuov mbuo jiez gorn gorngv daaih nyei jauv-louc nor. Yiem ga'nyiec nyei gapv-jaaix se benx mbuo mangc duqv buatc, ganh dauh yaac mangc duqv buatc. Mbuo yaac zieqv duqv, ganh dauh yaac zieqv duqv. Ninh nyei ndeic-nqenx, ninh nyei ndeic-juoqv, ninh nyei gapv-jaaix bun taux deic-bung, gapv-jaaix bun taux laangz, haaix norm laangz yiem haaix, yiem naaiv mingh wuov douc naaic benx ganh norm dorngx, ganh norm laangz. Haaix diuh jauv jiez gorn yiem haaix, liuz mingh taux haaix ninh setv ninh jomc aengx bieqc ganh diuh jauv. Buatc Janx ninh mbuo zoux jauv bun mbuo yangh, bun mbuo koi cie, yaac maaih jauv-mbuox. Jauv-mbuox yaac tengx mbuo dingc gapv-jaaix. Ninh mbuo yaac an jienv ga'ndiev ndau, ninh mbuo fuqv jienv ndo wuov yietc diuh jauv nqaengc nyei bun mbuo hiuv duqv gorngv meih yiem meih nyei bouc, meih yiem meih nyei mv bung, meih mv dungx jiex yie mv bung, yie yiem yie mv bung mv dungx jiex meih. Mbuo bung se gorngv mbuo mv ei nor, mbuo haih nziangc doic, haih corc doic, ninh zoux cuotv sic. Hnangv naaic ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo nyei ziangh maengc, yiem norm-norm mungv norm-norm saengv, Janx zoux hungh jaa zoux jauv bun baamh mienh yangh, ninh mbuo yaac mbiuv jienv ga'ndiev ndau, maaih deix longc setv baeqc, maaih deix longc setv yangh mbiuv jienv bun mbuo dingc gapv-jaaix. Meih yiem meih nyei dorngx, yie yiem nyei dorngx, meih yangh meih nyei dorngx, yie yangh nyei dorngx nor, longx nyei, mbuo mv maaih sic. Mv baac dongh wuov maiv ei maiv muangx, maiv gan leiz nyei mienh, oix mingh haaix yaac mingh, oix mingh haaix bung yaac mingh, mv zeiz horpc zuqc mingh nyei jauv yaac mingh, mv zeiz horpc zuqc daaih nyei jauv yaac la'guaih daaih wuov. Dongh maiv ei gapv-jaaix nyei mienh, maiv ei dingc daaih nyei yietc nyeic nyei mienh, kungx haih buangh zuqc sic. Mv daan buangh zuqc sic hnangv, ninh mbuo yaac zoux la'nyauv ganh dauh. Mbuo lungh ndiev mienh se gorngv mouz laanh mienh gamh nziex leiz, muangx leiz, ei leiz, ei dingc daaih nyei gapv-jaaix naaic, mbuo gengh simv duqv sic camv, mbuo gengh haih ndo wuov zaangv duqv ziex nyungc la'nyauv nyei sic camv gau. Mbuo baamh mienh za'gengh ba'laqc mv muangx waac cun-mingh. Aengx yietc norm nyungc zeiv benx hnangv hungh jaa dingc gapv-jaaix gorngv, mbuo hopv diuv, haih hopv duqv ndongc haaix camv hnangv. Gorngv diuv yiem meih nyei buonv-sin gauh camv ndongc haaix hlang liuz, meih maiv horpc zuqc koi cie, meih maiv horpc zuqc niouv cie. Mv deix mbuo yaac maiv ei, fai ninh mbuo mbuox mbuo maiv dungx yangh ba'laqc siepv haic, ninh mbuo dingc ziangx ndo wuov jauv nyei mouz deic gorngv mbuo mingh duqv ndongc haaix siepv hnangv. Gorngv mbuo ba'laqc siepv haic, dangh mbuo buangh zuqc sic mbuo maiv haih zaangv hingh fai mbuo maiv haih donc njiec, maiv hingh. Maaih deix mienh yaac maiv muangx, yangh ba'laqc siepv jiex ndaangc, koi cie ba'laqc siepv jiex ndaangc hnangv nor. Mienh maiv ei gapv-jaaix. Se gorngv lungh ndiev mienh ei gapv-jaaix, ei dingc daaih nyei yietc nyeic mouz deic nor, Mbuo nyei, mbuo maaih sic mv baac mv zuqc ndongc naaiv camv. Mbuo maaih la'nyauv nyei jauv mv baac mv zuqc ndongc naaiv camv. Ih zanc mbuo yaac hiuv duqv, mbuo yaac buatc ndo wuov nyei Russia maiv ei ninh mbuo yiem nyei gapv-jaaix oix mingh nyauv Ukraine nyei gapv-jaaix. Yiem ninh mbuo nyei dorngx dauh gaux aqv, ninh mbuo lungh ndiev ninh mbuo duqv ndau, touv ndau, ndau-deic jangv jiex, mv baac ninh mbuo yaac hnyouv hlo corc zeiz aengx oix mingh nzaeng yaac Ukraine nyei ndau-deic ndau-touv, aengx mingh la'nyauv bieqc wuov deix nyei gapv-jaaix, maiv horpc zuqc mingh yaac borngz mingh. Cuotv liuz naaic mbuo yaac aengx buatc ndo wuov nyei Janx-Kaeqv jiez gorn oix mingh nyauv Taiwan. Ninh mbuo nyauv Hong Kong daaih ndo wuov ziex hnyangx nyei, ninh mbuo oix mingh nyauv Taiwan. Ganh nyei deic-bung zungv gunv maiv njiec, mienh camv gau zungv maiv maaih dorngx bun yiem. Ndo wuov nyei corc aengx oix mingh nyauv ganh dauh nyei gapv-jaaix. Mbuo lungh ndiev mienh maiv ei Tin-Hungh mbenc daaih nyei yietc nyeic, mbuo zoux lunc, mbuo zoux lunc zoux waaic Tin-Hungh nyei ndau-beih, zoux lunc zoux waaic Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo nyei ndau-touv. Mbuo zoux nyei jauv mienh muoz-doic hnamv mangc gaax, naaiv mbuo zoux daaih naaiv maiv dorngc Tin-Hungh fai? Maiv ziqc zuiz Tin-Hungh fai? Maiv zoux bun Tin-Hungh ndo wuov qiex jiez mbuo fai? Tin-Hungh horpc zuqc qiex jiez mbuo haic aqv. Ndau-beih naaiv ndau-touv Tin-Hungh ganh mbenc daaih, Tin-Hungh ndo wuov nyei zorqv zeix lungh zeix ndau daaih, ninh zorqv ndo wuov nyei i gouv benx wuom, zorqv yietc gouv benx ndau-nqaai bun mbuo haih yiem. Mbuo duqv yiem duqv longx aqv, horpc haic aqv, longx haic aqv, qaqv mingh nzaeng mingh caangv Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo baamh mienh baeqc baeqc duqv yiem nyei ndau-beih ndau-touv. Mbuo baamh mienh gengh waaic haic. Dongh waaic wuov deix gengh waaic haic. Mauv wuov deix gengh mauv camv haic. Hnyouv ngaengc wuov deix gengh hnyouv ngaengc haic. Maiv mbuoqc leiz wuov deix za'gengh ba'laqc ndo wuov mv zieqv leiz cong-mengh. Ninh mbuo ganh tengx jienv dingc international laws. Ninh mbuo ganh naaiv se ndo wuov yietc norm leiz dongh wuov mbenc daaih bun lungh ndiev mienh juangc jienv longc nyei leiz wuov. Ninh mbuo ganh ziex norm deic-bung gapv jienv mbenc daaih. Njiec sou liuz maiv zoux ei, Russia maiv zoux ei, Janx-Kaeqv maiv zoux ei. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo hlo ninh mbuo henv, zorqv ninh mbuo hlo ninh mbuo henv nyei qaqv daaih mingh hatc mingh gunv ganh norm faix nyei deic-bung. Mangc ih zanc mbuo nyei m'zing hungh heic nyei mangc Russia, Janx-Kaeqv zoux maux weic ninh mbuo cui doic. Janx-Kaeqv bun hnyouv qaqv Russia, Russia bun hnyouv qaqv Janx-Kaeqv. Meih dengv yie, yie dengv meih, i norm henv hlo nyei deic-bung domh nzoih zoux maux aqv. Liuz Meiv Guoqv yaac oix bieqc mingh maaih buonc mingh zaangv taaih baengh nyei jauv, oix mingh zaangv baengh orn nyei jauv, oix mingh tengx dongh wuov zuqc hoic zuqc kouv nyei deic-bung liuz, aengx la'nyauv aengx lunc aqv. Hnangv naaic, lungh ndiev maiv haih duqv taaih baengh aqv. Yie mbuox mienh muoz, mienh muoz haiz yie gorngv jiex ziex nzunc ziex nzunc nyei, mv zeiz houv nyei waac, mv zeiz Tin-Hungh bun yie buatc taux ndaangc nyei jauv, mv baac mbuo ganh samx mangc douz zong. Lungh ndiev maiv haih duqv longx faaux. Lungh ndiev kungx lunc jienv waaic jienv mingh taux Tin-Hungh gengh diev maiv duqv, nyienz maiv duqv. Mv deix mienh yie zeix daaih naaiv gengh ndongc naaiv nyei la'nyauv, ndongc naaiv nyei lunc, ndongc naaiv nyei waaic. Yie ndongc haaix zungv oix zuqc daaih siou jiu-baang aqv. Mbuo ceux lunc nyei jauv zoux bun Tin-Hungh oix daaih siou ninh nyei jiu-baang gauh siepv. Siou jiu-baang liuz, ndo wuov maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic benx cuotv camv jienv camv jienv camv jienv faaux daaih setv mueiz Tin-Hungh oix mietc nzengc norm lungh ndiev, bun norm lungh ndiev mbeux nzengc mingh Tin-Hungh ganh oix zeix siang nzengc daic. Mbuo sienx nyei mienh mbenc hnyouv, ging hnyouv dingc wuonv, zaangv wuonv mbuo ganh nyei gapv-jaaix liuz yiem horpc. Lungh ndiev mienh maiv yiem horpc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc yiem horpc. Lungh ndiev mienh mv maaih gapv-jaaix, mv maaih bouc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc maaih gapv-jaaix, horpc zuqc maaih bouc. Mv zeiz la'guaih mu mu cu cu nyei, maaih linh maaih louc nyei yiem, zoux daaih hnangv ndo wuov nyei maiv zieqv leiz nyei mienh, maiv hiuv duqv longx ciouv nyei mienh, benx ndo wuov nyei yiem hmuangx ciouv lunc nyei mienh. Mbuo mv zeiz hnangv nor aqv. Mbuo benx za'gengh benx nzang nyei mienh, horpc zuqc maaih bouc nyei mienh, weic zuqc Ziouv Yesu hnangv nor maaiz mbuo, Ziouv Yesu nyei bu nziaamv hnangv nor njoux mbuo, hnangv nor tengx mbuo. Liuz mbuo ganh oix zuqc hoqc zoux mbuo nyei buonc. Yietc nyungc mbuo haih tengx duqv mbuo ganh simv sic se dingc gapv-jaaix. Gu'nyuoz maengx yietc nyungc se ndo wuov benx dongh wuov mbuo gapv jienv hoqc hiuv. Ga'nyiec maengx nyei gapv-jaaix se dongh wuov yiem beih zaangc mangc duqv buatc, baamh mienh mangc duqv buatc, baamh mienh haih zieqv duqv, haih hluo duqv zuqc, haih ndorqc duqv cuotv, haih zieqv duqv, haih hungh hec bieqc hnyouv. Mv deix naaiv se benx ga'nyiec nyei gapv-jaaix. Mv nzunc naaiv da'nyeic caax benx gu'nyuoz maengx nyei gapv-jaaix. Gu'nyuoz maengx nyei gapv-jaaix se benx hnyouv caux lingh wuonh nyei gapv-jaaix. Hnyouv caux lingh wuonh nyei gapv-jaaix se benx mangc maiv buatc, hluo maiv zuqc, aqc duqv bieqc hnyouv. Meiv Guoqv nyei waac heuc abstract. Se ndo wuov oix zuqc hnamv longx nyei, oix zuqc corngh longx nyei, oix zuqc longc cong-mengh ndo nyei, tengx jienv hnamv, tengx jienv mbenc, tengx jienv zaah. Gu'nyuoz maengx nyei jauv hnangv mbuo mingh buatc mienh oc, mbuo buatc mienh caux mienh gorngv waac ndo wuov nyei. Se gorngv wuov dauh mienh njiec nor, mbuo hiuv duqv gorngv, ninh se mv maaih haaix nyungc ndongc haaix nyei kuonx hnyouv bun ninh. Mv baac yiem hnyouv gu'nyuoz, ninh maaih la'nyauv nyei sic camv gau buangv nzengc, yiem beih ninh njiec cuotv bun mbuo mangc. Mbuo za'naaic bieqc hnyouv yiem ninh njiec fai jatv nyei norm hmien-fangx hnangv. Mv baac yiem gu'nyuoz hnyouv mbuo liemh zungv mv bieqc hnyouv. Ninh daaih caux mbuo gorngv waac longx gau bun mbuo yiem hnyouv gu'nyuoz ninh bingx jienv gorngv, deix meih mv yiem biauv liuz nor, meih nyei gaengh haaix dauh wuov hungh hec koi bieqc yie, ndo wuov samx mangc nzengc meih nyei ndo wuov forng-muonh haaix dauh yie hungh hec bieqc. Ninh bieqc daaih caux mbuo nziaauc nyanc orv, gorngv waac jiu tong, samx mangc mbuo nyei biauv, caux mbuo zoux longx gau bun mbuo. Mv baac yiem hnyouv ninh mbenc jienv haaix nyungc guv guaix nyei sic bun mbuo, mbuo liemh maiv hiuv. Hnangv naaic, mbuo baamh mienh maaih nyei gapv-jaaix se horpc zuqc ndongc haaix zoqc yaac maaih i caax, fai maaih i maengx hnangv zaaix jieqv buoz mbiaauc, mbiaauc jieqv buoz. Ga'nyiec maengx nyei gapv-jaaix dongh bun mienh hungh hec zieqv, hungh hec buatc, hungh hec bieqc hnyouv, haih hluo duqv zuqc, ndorqc duqv zuqc. Mv baac yiem gu'nyuoz hnyouv nyei naaic gauh camv kungx mbuo ganh caux Tin-Hungh hiuv. Gu'nyuoz maengx nyei gapv-jaaix da'yietv dauh hiuv duqv longx hiuv duqv toux se Tin-Hungh, weic zuqc Ging-Sou gorngv, mbuo hnamv taux nyei, mbuo mv gaengh zoux nyei, Tin-Hungh zungv hiuv nzengc. Liuz maaih deix mbuo hnamv taux nyei, zuqc fai dorngc naaic mbuo zungv mv mengh baeqc, mv baac Tin-Hungh hiuv. Aeqv, mbuo ganh mbuo dingc daaih nyei gapv-jaaix mbuo yaac hiuv. Dingc yiem hnyouv nyei gapv-jaaix naaiv ndo wuov aqc duqv bun mienh zieqv, aqc duqv bun mienh buatc. Maaih deix nor mbuo oix zuqc gorngv cuotv daaih. Maaih deix mbuo oix zuqc fiev cuotv daaih. Mbuo hnamv yiem gu'nyuoz mbenc yiem hnyouv nyei gapv-jaaix, maaih deix mbuo zuqc gorngv cuotv daaih, maaih deix zuqc fiev cuotv daaih benx leiz. Nyungc zeiv hnangv domh mienh diex maac hnyangx-jeiv gox jienv daaih, ninh mbuo hiuv duqv gorngv, o, mv lauh ndo wuov yie nyei ziangh hoc nzengc aqv. Yie haih guei seix aqv. Taux yie guei seix nyei ziangh hoc, yie maaih nyei jaa-dingh jaa-dorngx, yie maaih nyei siou-setv, zengc njiec nyei zinh nyaanh, yie oix paaiv mbu'ziex bun haaix dauh, haaix dauh fu'jueiv duqv mbu'ziex, haaix dauh fu'jueiv duqv mbu'ziex. Liuz aeqv, haaix dauh fu'jueiv ndo wuov nyei maaih buonc duqv gauh camv gauh zoqc fai hnangv haaix norm deix naaic, benx mbuo yiem hnyouv hnamv nyei jauv. Aeqv, mbuo mv gorngv cuotv bun fu'jueiv haiz nor, fu'jueiv daaih mv hiuv. Mbuo mv fiev njiec sou nor, fu'jueiv yaac mv mengh baeqc. Aav dangh domh mienh guei seix mingh nor, fu'jueiv dorh ndo wuov domh mienh nyei siou-setv jaa-dingh jaa-dorngx daaih nzaeng benx jaax, nzaeng benx win benx wangv. Maaih camv gau. Se gorngv mbuo mv maaih bouc, mv maaih yietc nyeic paaiv waac bun fu'jueiv liuz nor, setv mueiz daaih gorngv mbuo mv maaih nyungc nor, se daaih mv maaih hnyouv zuqc nzaeng aqv. Mv baac maaih jaa-dingh longx, maaih siou-setv longx, maaih zinh nyaanh camv, maaih jaa-dorngx hoz, ndo wuov mv deix naaiv mbuo oix zuqc ndo wuov mbenc cuotv daaih cing nyei nqaengc nyei bun fu'jueiv duqv hiuv. Fai mbuo fu'jueiv maiv ziangh horngh, maiv bun yietc nyungc fu'jueiv, bun gu'nguaaz-fun hnangv. Maaih deix domh mienh diex maac, fu'jueiv maiv ziangh horngh, yie hnamv gu'nguaaz-fun hnangv. Fiev sou daaih, setv mueiz daaih, yie nyei yietc zungv, yie maaih nyei jaa-dingh jaa-setv, zinh nyaanh naaic maiv bun yietc dauh nyei fu'jueiv, bun yie nyei gu'nguaaz-fun. Duqv nyei naaiv meih nyei buonc, meih oix zuqc mbenc ziangx daaih, mv baac oix zuqc biux mengh bun fu'jueiv duqv hiuv, liuz bun guaav fun ziex dauh duqv hiuv gorngv, mbuo deix yietc zungv naaic maiv maaih dauh yie oix bun, yie kungx bun wuov dauh hnangv, kungx bun la'gauv fai da'naix fai a'saan fai a'feix fai, mbuo haih mbenc mv deix ndo wuov gapv-jaaix, dongh wuov mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc. Hnangv nor hnamv daaih mienh muoz bieqc hnyouv, jiez gorn mbuo gorngv taux camv nyungc nyei gapv-jaaix nyei jauv-louc. Liuz aeqv, yie ih muonz dorh mbuo daaih mangc taux i maengx fai i caax mbuo mbenc gapv-jaaix nyei ziangh hoc, maaih yiemc se yiem ga'nyiec maengx, maaih yiemc se yiem gu'nyuoz maengx. Gu'nyuoz maengx nyei gapv-jaaix dorh mbuo bieqc hnyouv taux buo nyungc eix leiz. Gu'nyuoz maengx nyei gapv-jaaix dorh mbuo bieqc hnyouv taux buo nyungc eix leiz. Yietc nyungc se, naaiv se dongh yie, naaiv se dongh yie. Meiv Guoqv nyei waac gorngv, This is me. This is who I am. This is me. Naaiv dongh yie. Dongh yie buangv hnyouv nyei, yie a'hneiv nyei, naaiv biux mengh yie dongh haaix dauh. Dongh yie mv dauh lov naaiv, dongh yie mv dauh mienh naaiv. Yie eix duqv zuqc nyei jauv, yie oix duqv zuqc nyei jauv, yie ndo wuov biux mengh yie dongh haaix dauh nyei jauv naaiv, naaiv dongh yie. Aengx caux naaiv se maiv zeiz yie. Meiv Guoqv nyei waac, This is not me. Maaih mienh haih bieqc dorngc hnyouv oc, ndo wuov nyei, ninh mbuo haih cai gorngv dongh wuov dauh lov naaic, mbuo buatc ninh zoux nyei sic gorngv nyei waac naaic, mbuo daaih naaic dingc ninh gorngv ninh benx wuov dauh lov, ninh benx wuov dauh lov. Nyungc-nyungc zeiv gorngv taux ong-la'ngopv, mbuo haih gorngv dauh lov naaic ndo wuov nyei ong-la'ngopv, m'gux la'ngopv, m'gux laetc-daetv. Mbuo haih funx gorngv ninh dongh dauh, mv baac yiem ga'nyiec nyei mienh haih mangc ninh benx ong-la'ngopv, benx ndo wuov m'gux laetc-daetv. Mv baac zien-zien yiem hnyouv naaic ninh gorngv naaic, naaiv maiv zeiz yie, naaiv mbuo la'guaih laaic yie hnangv, mbuo la'guaih tiuv yie nyei mbuox bun ndo wuov nyei mbuox daaih gorngv yie benx wuov dauh lov hnangv, benx wuov dauh mienh hnangv, mv baac zien-zien naaic naaic maiv zeiz yie. Mienh mangc mbuo benx ganh dauh, yiem hnyouv mbuo funx mbuo ganh benx ganh dauh. Hnangv nor ninh maiv doix-diuc, ninh maiv doix-dangc mi'aqv. Yiem gu'nyuoz maengx nyei gapv-jaaix, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv gorngv haaix nyungc biux mengh gorngv naaiv dongh yie. Se gorngv mbuo benx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haih hiuv duqv gorngv, zinh ndaangc yie nyei loz-maengc zeiz nyei dongh mv deix mv deix naaiv yie zoux guenx. Mv baac ih zanc yie sienx Tin-Hungh daaih, yie nyei siang-mienh, siang-maengc, siang-hnyouv se dongh naaiv. Liuz aeqv, mienh nziex haih jangx mbuo, haih nzamc taux gorngv zinh ndaangc mbuo mv gaengh, mbuo nyei ziangh maengc mv gaengh duqv goiv yienc wuov, dongh wuov dauh lov wuov. Ninh mbuo daaih hnangv nor jangx mbuo, hnangv nor funx mbuo, mv baac mbuo haih dingc gorngv naaic benx yie loz-lov, mv baac ih zanc yie benx siang-mienh, siang wuov dauh lov mi'aqv. Fai dongh haaix nyungc mbuo dingc, mbuo nyunc duqv, mbuo nyunc maiv duqv wuov, ninh maaih eix leiz hnangv nor. Naaiv se dongh yie, fai naaiv maiv zeiz yie. Mienh laaic, mienh hnamv daaih haih benx yie mv baac mv zeiz yie wuov nyungc. Jiex mingh, gu'nyuoz maengx nyei gapv-jaaix dingc daaih weic ganh caux weic ganh dauh. Gu'nyuoz maengx nyei gapv-jaaix dingc daaih weic bun mbuo duqv longx. Mbuo oix dingc gu'nyuoz maengx nyei gapv-jaaix weic beu mbuo nyei hnyouv, buang jienv mbuo nyei hnyouv, maiv bun mbuo nyei hnyouv waaic, maiv bun mbuo nyei hnyouv lunc, maiv bun mbuo nyei sienx fim ndortv. Dongh wuov mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, sienx fim nyei jauv mbuo mv haih gorngv taux, weic zuqc mbuo daaih mv fingv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih liuz aeqv, mbuo fingv, mbuo guen taux sienx fim. Liuz hnangv nor mbuo haih yiem gu'nyuoz maengx nyei gapv-jaaix naaic, mbuo dingc nyei ziangh hoc oix zuqc jangx jienv gorngv mbuo dingc daaih hnangv haaix nor beu jienv mbuo nyei hnyouv, mv bun mbuo nyei hnyouv waaic, beu jienv mbuo nyei hnyouv, mv bun mbuo nyei hnyouv lunc, beu jienv mbuo nyei hnyouv, mv zoux bun mbuo mun hnyouv, mun hnyouv, hnyouv waaic, hnyouv lunc, mba'nziu yuqc. Dongh naaiv aqv, gu'nyuoz maengx nyei jauv, gu'nyuoz maengx nyei gapv-jaaix mbenc daaih tengx mbuo beu yiem deix dorngx. Liuz aeqv, aengx caux weic ganh dauh. Eix leiz se gu'nyuoz maengx nyei gapv-jaaix, yie mingh duqv taux naaiv hnangv, yiem naaiv norm, yiem naaiv diuh jauv fai yiem naaiv gapv-jaaix bieqc wuov bung naaic yie mv mingh aqv. Yie mingh duqv ndongc naaiv go hnangv, aengx mingh gauh go naaic yie maiv mingh aqv. Meih heuc yie njiec ndoqv ziouh wuom, yie haih mingh duqv taux ndoqv ndongc haaix ndo ndongc naaiv hnangv. Aengx gauh ndo naaic yie maiv mingh aqv, weic zuqc yie maiv bungx laangc fai yie maiv oix wuom ndo fai yie maiv haih ziouh wuom fai hnangv haaix nor baac, ninh maaih bouc nyei, maaih bouc nyei, horpc zuqc maaih bouc. Dauh dauh nzang nyei mienh, dauh dauh fingv nyei mienh, mv zeiz nquin nyei mienh. Nquin nyei mienh aeqv, maiv bouc. Diuv nquin, in nquin nyei mienh nquin daaih naaic kungx bun ndau diuv fai in waaic nyei jauv dorh mbuo zoux sic hnangv, mbuo ganh mbuo maiv nzang mi'aqv. Liuz mbuo mv maaih bouc, maiv gapv-jaaix. Mv baac nzang nyei mienh dauh dauh horpc zuqc maaih gapv-jaaix. Sienx Tin-Hungh nyei mienh lengc jeiv jiex horpc zuqc gauh maaih gapv-jaaix bun mbuo ganh. Dingh daaih weic beu ganh nyei hnyouv, beu ganh nyei sienx fim, zaangv wuonv ganh nyei sienx fim, liuz aeqv, aengx weic tengx ganh dauh. Hnangv nor tengx ganh dauh. Mbuo dingc gapv-jaaix naaic mbuo haih ndau wuov tengx ganh dauh duqv longx. Maaih mienh ninh mbuo heuc daaih caux yie gorngv waac, maaih mienh tong fienx daaih caux yie gorngv waac, ndau wuov nyei kungx gorngv taux la'nyauv nyei jauv, dorh wuov dauh daaih gorngv, dorh wuov dauh daaih gorngv, dorh wuov dauh nyei mengh dauh daaih zunh, dorh mengh dauh mengh dauh zunh mbuox yie. Yie mbuox ninh mbuo, yie nyei m'normh mv zeiz la'fapv tongv. Se gorngv meih oix, meih qiemx zuqc cong-mengh, meih maaih haaix nyungc waac naaic oix hiuv, maaih haaix nyungc qiemx zuqc caangh laangh caux yie nor, ndau wuov nyei heuc daaih caux yie gorngv, gorngv taux lorz za'eix tengx meih, ceix meih nyei jauv, bun meih haih duqv longx faaux aqv. Hnangv nor naaic yie maaih ziangh hoc bun nyei. Mv baac se gorngv meih heuc daaih oix la'ngopv wuov nyungc, la'ngopv wuov nyungc, guaix naaiv guaix wuov, gorngv naaiv gorngv wuov, yie nyei m'normh maiv zeiz la'fapv tongv. Yie yaac mv maaih deix ziangh hoc bun meih. Ni hnangv naaic mbuo ziouc dingc gapv-jaaix, dingc gapv-jaaix bun mbuo ganh gorngv mbuo nyei ziangh hoc jienv, mbuo nyei gong-bou jienv. Mv baac mbuo yaac maiv oix ba'laqc jienv jiex ndaangc bun ganh dauh siangx mv maaih buonc bieqc daaih lorz mbuo. Maaih deix benx fin-saeng nyei mienh. Benx fin-saeng nyei mienh yiem jiu-baang horpc zuqc maaih bouc. Horpc zuqc maaih bouc, maaih bouc longc ganh nyei ziangh hoc, hnangv haaix nor longc ziangh hoc ndongc haaix camv mingh tengx jiu-baang mienh. Hnangv haaix nor dingc ziangh hoc ndongc haaix camv weic mbuo ganh nyei hmuangv doic. Hnangv haaix nor dingc ziangh hoc weic mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, weic mbuo maaih buonc zorng-mbenc Ging-Sou, njaaux Ging-Sou, zunh Tin-Hungh nyei doz, aengx cuotv mingh ndau wuov tengx ganh dauh dongh mv gaengh sienx nyei mienh, bun ninh mbuo duqv haiz kuv fienx. Oix zuqc maaih bouc. Benx fin-saeng nyei mienh dauh dauh zunh doz mienh oix zuqc maaih bouc. Meih mv maaih bouc nor, aav dangh meih ganh zoux lunc nzengc. Maaih mienh ba'laqc hnamv Tin-Hungh nyei gong camv daaih, zorqv hmuangv doic guangc jienv, zorqv jiu-baang guangc jienv, naaiv qaqv mingh zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei gong, hoic zuqc hmuangv doic, kuei zuqc hmuangv doic, kuei zuqc jiu-baang. Naaiv weic meih hnamv Tin-Hungh, hnamv kuv fienx nyei gong mv baac mv maaih bouc. Mv maaih bouc setv mueiz daaih hnangv nor, zoux hoic meih, aengx zoux la'nyauv ganh dauh, zoux la'nyauv meih nyei auv, zoux la'nyauv meih nyei fu'jueiv, aengx ndau wuov hoic zuqc ndau wuov jiu-baang dongh wuov qiemx zuqc maaih ba'gi yungh nziouv daaih yungz mbuo, daaih goux mbuo wuov, ba'gi yungh nziouv zorqv mbuo faeqv guangc jienv wuov, mingh uix ganh dauh mingh lorz ndau wuov nyei ganh nyungc gong zoux guangc jienv ba'gi yungh yiem biauv ngorc ngorc lorqc lorqc nyei. Hnangv nor yaac maiv zeiz. Hnangv nor, gorngv daaih nyei waac maaih deix nziex hnamv jienv gorngv haih fingv dongh wuov mbuo mv maaih yietc nyeic maiv bouc nyei mienh. Liuz dongh mbuo maaih yietc nyeic maaih bouc nyei mienh wuov deix longx haic aqv, oix zuqc tengx ganh dauh. Hnangv naaic, oix zuqc dingc gapv-jaaix daaih weic bun ganh ndau wuov nyei maiv ba'laqc la'nyauv mbuo ganh jiex ndaangc, mv bun ndau wuov laanh Tin-Hungh nyei gong ceix hmuangv doic nyei ziangh hoc camv jiex ndaangc. Yaac oix aengx weic ganh dauh caux jienv. Mv zeiz weic mbuo ganh duqv longx hnangv, mv baac weic ganh dauh duqv longx caux jienv. Se gorngv mbuo dingc gapv-jaaix daaih nyungc-nyungc naaic kungx weic yie, weic yie, weic yie duqv longx, weic yie duqv longx, yie maiv gunv ganh dauh, yie maiv guen taux ganh dauh nor, naaiv nyungc nyei gapv-jaaix dorngc mi'aqv, maiv lamh longc aqv. Gapv-jaaix horpc zuqc dingc daaih tengx mbuo, tengx duqv mbuo, aengx tengx duqv ganh dauh. Bun ganh dauh naaiv ninh maaih eix leiz camv haic. Ganh dauh ninh maaih eix leiz caux mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei fu'jueiv. Mv deix naaiv Meiv Guoqv nyei waac heuc immediate family, dongh wuov Tin-Hungh bun daaih bun mbuo goux daauh guanh wuov. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dauh dauh m'jangc dorn maaih haengh douh nyei gong zoux. Daauh norm haengh douh nyei gong se mbuo nyei hmuangv doic. Dauh dauh mienh dorng jaa daaih sienx Tin-Hungh daaih mbuo maaih hmuangv doic. Naaiv benx mbuo nyei daauh norm haengh douh nyei gong, dongh Tin-Hungh juix njiec bun mbuo. Mbuo liuc leiz mbuo nyei cai-doix, liuc leiz mbuo nyei hmuangv doic, naaiv benx daauh norm haengh douh nyei gong. Liuz mbuo oix zuqc dingc gapv-jaaix yiem naaic hnangv haaix nor tengx ninh mbuo. Liuz oix zuqc aengx dingc gapv-jaaix tengx ganh dauh. Ganh dauh haih benx mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, benx mbuo nyei ong-daa maa-diev, benx mbuo nyei ong-buoc maa-buoc. Liuz jiex mingh aengx benx mbuo nyei a'nziaauc doic, benx mbuo jiu-baang mienh, benx jiex yiemc jiex yiemc nyei mienh, tengx ganh dauh, tengx bun ninh mbuo duqv longx caux jienv. Mv zeiz kungx weic mbuo ganh hnangv. Hnangv naaic gapv-jaaix oix zuqc dingc daaih maaih bouc. Liuz aeqv, se gorngv fin-saeng nyei ziangh hoc ba'laqc jienv jiex ndaangc mingh kungx weic ninh ganh, weic ninh nyei hmuangv doic, weic ninh ganh, weic ninh hmuangv doic hnangv, ninh ziangh hoc bun taux jiu-baang mienh, naaiv yaac maiv doix-dangc mi'aqv, weic zuqc ninh tengx maiv duqv ganh dauh mi'aqv. Ninh ba'laqc bun ziangh hoc camv haic ga'nyiec maengx, bungx lorz ninh nyei gu'nyuoz maengx nyei hmuangv doic, naaiv yaac maiv doix-dangc maiv horpc. Ba'laqc jienv haic bun ninh ganh caux ninh nyei hmuangv doic guangc ga'nyiec nyei, ndo wuov jiu-baang mienh fai ndo wuov ninh nyei ong-daa maa-diev cien-ceqv muoz-doic deix naaic yaac maiv horpc. Maaih mienh dorng jaa daaih, dorng jaa daaih mv maaih gu'nyuoz maengx nyei bouc, mv maaih ga'nyiec maengx nyei bouc, mingh tengx ndo wuov ong-daa maa-diev yaac mingh duqv ba'laqc camv jiex ndaangc, ong-buoc maa-buoc yaac tengx duqv ba'laqc camv jiex ndaangc mingh, maiv doix-dangc. Ndo wuov mbuo nyei domh mienh za'naaic bungx lorz mi'aqv, kungx mingh tengx ong-daa maa-diev nyei fai kungx mingh tengx ong-buoc maa-buoc nyei, mbuo ganh nyei mbuo yaac tengx mv taux, maiv maaih bouc yaac tengx maiv duqv. Hnangv naaic, Tin-Hungh mbenc nyungc-nyungc maaih bouc. Dangh yie dorh mbuo mangc deix Ging-Sou, jiex daaih wuov mbuo mangc deix Ging-Sou mi'aqv lorqc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dauh dauh mienh oix zuqc maaih bouc, dauh dauh mienh oix zuqc maaih gapv-jaaix yiem horpc nyei dorngx. Da'faam nyungc eix leiz bun taux gu'nyuoz maengx nyei gapv-jaaix. Haaix nyungc wuov mbuo horpc zuqc siou jienv, haaix nyungc mbuo horpc zuqc nqaeqv jienv ga'nyiec nyei, haaix nyungc mbuo horpc zuqc siou jienv weic gu'nyuoz maengx nyei, siou jienv weic mbuo nyei hmuangv doic nyei, mbuo siou longx. Liuz aeqv, nqaeqv jienv maiv bun ga'nyiec nyei daaih lorpc zorpc, maiv bun ga'nyiec nyei daaih la'nyauv taux gu'nyuoz nyei. Gu'nyuoz nyei naaic ninh gauh mau, ga'nyiec nyei naaic ninh gauh ngaengc. Mangc mbuo nyei buonv-sin maah! Yiem gu'nyuoz maengx naaic maaih haaix nyungc? Mau nyei mv baac qiemx zuqc gau, mba'nziu, yietc nyungc mba'nziu, jiex mingh aeqv, piom, piom, hlan, nyutc zeiv, jaangh, ga'sie mbuoqc. Mv deix naaiv yiem gu'nyuoz maengx, dongh wuov mienh mangc mv buatc, benx mau nyei, zuqc mun. Se gorngv mv maaih ga'nyiec nyei beu torngv nor, ninh mun gauh siepv, waaic gauh siepv liuz gauh aqc duqv zorc. Hnangv nor, gu'nyuoz maengx nyei naaic ninh benx mau nyei, gauh qiemx zuqc beu longx, gauh qiemx zuqc zaangv longx, gauh qiemx zuqc ziux goux longx. Aeqv, liuz aeqv, mbuo oix zuqc beu longx gu'nyuoz nyei, nqaeqv jienv mv bun ga'nyiec nyei la'hlopv nyei, haih waaic nyei, haih bieqc daaih zoux waaic gu'nyuoz nyei. Hnangv naaic mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jaa-dingh benx mbuo gu'nyuoz maengx horpc zuqc siou nyei buonc. Aeqv, ga'nyiec maengx maaih ga'nyiec nyei liuc leiz. Maiv haih dorh gu'nyuoz caux ga'nyiec nyei lorpc lorpc zorpc zorpc nyei, maiv haih, maiv haih. Gu'nyuoz maengx haih benx yietc nyungc mbuo nyei sienx fim nyei jauv. Mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nor, mbuo mv maaih bouc, mv maaih ndo wuov mbuo nyei lingh wuonh nyei gapv-jaaix, mbuo mv maaih bouc yiem naaic. Mv baac mbuo yietv sienx Tin-Hungh daaih, mbuo nyei sienx fim dorh mbuo mingh duqv taux haaix, mbuo mingh wuov hnangv. Ging-Sou gorngv haaix nyungc mbuo haih nyanc duqv, aeqv, mbuo nyanc taux wuov hnangv. Haaix nyungc mbuo haih hopv duqv, mbuo hopv taux wuov hnangv. Aengx gauh camv naaic, aengx gauh kouv naaic, aengx gauh hniev naaic, aengx gauh ndo wuov aqc naaic fai ndo wuov nyei Aengx gauh seix naaic, gauh ciouv naaic mbuo maiv zoux aqv. Gu'nyuoz maengx nyei maaih gu'nyuoz maengx nyei bouc, ga'nyiec maengx maaih ga'nyiec maengx nyei bouc, maiv haih dorh daaih zorpc jienv longc. Yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei qangx longc, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei jauv mingh. Dorh mbuo mangc deix ndo wuov Ging-Sou nyei waac. Dorh mbuo daaih mangc deix Ging-Sou nyei waac yiem Fi^lipv^poi da'4 zaang da'8 yiemc. Hnangv naaiv nor njaaux mbuo caux hatc mbuo Giduc mienh, oix zuqc maaih bouc, oix zuqc maaih yietc nyeic, oix zuqc maaih gapv-jaaix bun mbuo nyei maengc. Ging-Sou gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, ninh Baulo longc ndo wuov suonc nyei qiex, mv zeiz ndo wuov beqv nyei qiex fai mv zeiz beqv nyei eix leiz. Se gorngv benx beqv nyei eix leiz nor, ninh hnangv nor, Yie nyei gorx-youz aah! Naaiv ninh se benx beqv nyei. Mv baac suonc nyei qiex se, Yie nyei gorx-youz aac, yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Weic zuqc yiem mv norm qangx Baulo njaaux camv gau, Baulo njaaux jiu-baang, njaaux Fi^lipv^poi jiu-baang, njaaux ziex nyungc ziex nyungc nyei camv gau, njaaux ziex norm ziex norm jiu-baang camv haic aqv. Liuz Baulo ndaangc ninh oix setv nyei waac ninh aengx haiz jienv haic. Yie sienx gorngv Singx Lingh mbuox ninh gorngv deix jauv naaiv jienv haic, meih oix zuqc ndo wuov aengx jaa nzunc, oix zuqc aengx an deix hmei nzauv, aengx jaa deix fanh ziu, ndo wuov nyei, aengx jaa deix maaih mueic nyei eix leiz yiem naaiv. Liuz Baulo cingx daaih gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, yie aengx gorngv deix setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei yietc zungv oix zuqc zanc jienv hnyouv. Yiem gu'nyuoz maengx, yiem gu'nyuoz maengx nyei jauv, Ging-Sou duqv mbuox mbuo hnangv haaix nor dingc, bun deix yietc nyeic mbuo hnangv haaix nor dingc gapv-jaaix weic gu'nyuoz maengx. Yiem Fi^lipv^poi Ging-Sou da'4 zaang da'8 yiemc, nuqv duqv nqaengc haic. Nuqv taux mv deix siec nyungc bun mbuo duqv hiuv. Mbuo doqc mv deix Ging-Sou doqc ziex nzunc ziex nzunc, ziex baan ziex baan nyei, maaih deix mbuo benx fin-saeng nyei mienh mbuo dorh mingh zunh doz ziex nzunc, mv baac nziex mbuo zungv mv gapv, nziex meih mbuo zungv maiv jangx taux fai maiv bieqc hnyouv taux. Naaiv benx gu'nyuoz maengx nyei gapv-jaaix. Maaih deix mbuo gorngv, hnangv haaix nor bun yie dingc gu'nyuoz maengx nyei gapv-jaaix? Dongh naaiv aqv, mbuo dorh naaiv Fi^lipv^poi Ging-Sou, naaiv mbuo dorh Fi^lipv^poi nyei Ging-Sou da'4 zaang da'8 yiemc daaih benx yietc nyeic tengx mbuo dingc gu'nyuoz maengx nyei gapv-jaaix. Yie dorh mbuo mangc taux hlaau taux jangx wuov, mbuo mangc Fi^lipv^poi da'4 zaang da'8 yiemc nyei Ging-Sou. Maaih naaiv siec nyungc yiem naaiv. Nziex pou-tong mbuo doqc daaih naaic zuov doqc jiex mingh, mbuo mv dorh daaih caeqv mangc muonc. Ging-Sou nyei waac ndo haic, Ging-Sou nyei waac maaih eix leiz longx haic yiem yiemc yiemc Ging-Sou. Se gorngv mbuo doqc nyei ziangh hoc mv dungx huaang-huaang zaang-zaang nyei doqc, doqc manc-manc doqc jienv mingh, corngh jienv mingh, haaix joux benx waac-mbungv, fai Meiv-Guoqv nyei waac heuc action verbs. Benx waac-mbungv nyei waac naaic mbuo dorh daaih mangc ninh nyei nzungh, ninh nyei root words, mangc ninh nyei waac-nzungh. Naaiv gorngv taux haaix nyungc? Naaiv ziangv taux haaix nyungc? Maaih eix leiz taux haaix nyungc? Aengx mbuo dorh daaih zaah mangc ninh nyei waac-nzungh nor, tengx mbuo aengx bieqc hnyouv gauh ndo gauh jangv taux mv deix ndo wuov waac-eix fai ninh nyei eix leiz nyei waac. Yiem naaiv maaih siec nyungc. Yietc nyungc se haaix nyungc zien nyei, zien nyei. Maaih naaiv siec nyungc mbuo oix zuqc dorh daaih zanc yiem hnyouv, dorh daaih zanc yiem hnyouv, tengx mbuo dingc gapv-jaaix. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx zoux nyei mingh nyei dorngx yietc zungv naaic, mbuo haih dorh naaiv daaih benx yietc nyeic benx gorn-ndoqv tengx mbuo dingc gapv-jaaix. Zien nyei, haaix nyungc zien nyei, naaic se zien leiz. Zien leiz naaic benx zien jiex, mv Mv baac baamh mienh ganh aengx mbenc zien nyei jauv hnangv wuov leiz. Leiz tengx mbuo zaangv sic, leiz tengx mbuo simv sic, m'deix naaic zien nyei. Ninh mv jaav, mv gunv mbuo buoqc zaangc haaix nyungc yaac longc duqv. Mbuo ndo wuov nyei buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo buoqc zaangc ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc nyei zienh, mv baac ndo wuov maaih ziex nyungc leiz naaic mbuo juangc jienv longc duqv hnangv ndo wuov nyei nyungc zeiv. Mbuo koi cie gan jauv wuov, meih yangh meih nyei dorngx, meih yangh meih wuov bung, yie yangh yie mv bung. Meih mv dungx la'guaih jiex yie mv bung, yie mv dungx la'guaih jiex meih mv bung ni. M'deix naaic zien nyei ni, m'deix naaic horpc nyei. Meih mingh maaiz ga'naaiv jaax-zinh, meih mv dungx pienx mienh. Jaax-zinh mbu'ziex, meih dingc daaih mbu'wuov liuz meih ei naaic longc, meih maiv dungx pienx mienh. M'deix naaic zien nyei. Mv gunv mbuo buoqc zaangc haaix nyungc, mbuo juangc jienv longc duqv nyei. Hnangv naaic, zien nyei se benx zien leiz, hnangv wuov cong-mengh waac, hnangv domh mienh diex maac, ong-gux njaaux mbuo, njaaux mbuo hnangv haaix nor dorh mbuo nyei maengc, njaaux mbuo hnangv haaix nor benx kuv mienh, njaaux mbuo hnangv haaix nor ziangh horngh zoux auv zoux nqox ziangh horngh, muangx diex maac nyei waac. Mv deix naaiv yietc zungv benx zien nyei naaiv, mbuo horpc zuqc dorh daaih zanc yiem hnyouv. Da'yietv nyungc zien nyei. Gorngv mbuo aengx gorngv muonc maaih gauh camv naaic. Da'nyeic, horpc zuqc taaih nyei. Haaix nyungc zien nyei horpc zuqc taaih nyei, dongh mienh zoux daaih longx nyei jauv, mienh zoux daaih horpc nyei sic, haaix dauh mienh naaic ninh ndo wuov nyei muangx domh mienh nyei waac, ninh zoux duqv kuv nyungc zeiv, mbuo horpc zuqc taaih. Dongh horpc zuqc taaih nyei jauv wuov, mbuo dorh daaih benx yietc norm bouc zanc jienv yiem hnyouv. Da'faam, baengh fim nyei. Baengh fim nyei jauv naaiv gengh aqc duqv haic aqv. Baengh fim nyei jauv aqc duqv bun mienh ndo wuov zoux, aqc duqv bun mienh duqv zipv. Haaix dauh yaac oix duqv zipv baengh fim, mv baac maiv zeiz dauh dauh maaih baengh fim nyei hnyouv. Maiv zeiz dauh dauh longc baengh fim nyei dangv. Maiv zeiz dauh dauh longc baengh fim nyei nziangx. Lengc jeiv nyei zoux saeng-eix mienh, meih yaac hnamv oix bun meih nyei saeng-eix wangc, yie yaac oix hnamv bun nyei saeng-eix wangc. Meih hnangv haaix nor haih pienx mienh, yie hnangv haaix nor haih pienx mienh, weic duqv saeng-eix aengx gauh longx, duqv nyaanh aengx gauh camv. Zoux saeng-eix nyei mienh naaic, maiv zeiz dauh dauh benx hnyouv zingx nyei mienh. Dauh dauh benx hnyouv zingx nyei mienh nor, ninh mbuo duqv nyei leic nyei mv baac maiv duqv camv ndongc maiv zingx nyei mienh. Hnangv nor Ging-Sou daaih mbuox mbuo gorngv, haaix nyungc baengh fim nyei, mbuo dorh daaih zanc yiem hnyouv. Baengh fim nyei jauv haih benx hnyouv zingx, haih longc baengh leiz bun mienh ziex nyungc ziex nyungc naaiv. Ganh dauh maiv zoux, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv benx mbuo nyei gong, mbuo horpc zuqc zoux. Da'feix nyungc Ging-Sou aengx gorngv haaix nyungc cing-nzengc nyei. Cing-nzengc biux mengh gorngv maiv la'hlopv, maiv maaih uix. Maiv la'hlopv, maiv maaih uix naaiv mbuo horpc zuqc zanc yiem hnyouv. Hnangv naaiv dorh mbuo daaih, dorh mbuo daaih dingc gapv-jaaix yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo cuotv wuov naah mingh, ganh dauh mienh hnyouv maiv zingx, mbuo zoux hnyouv zingx. Hnangv maaih deix mbuo, yie jangx zuqc ndo wuov gorngv deix dien gouv oc, gorngv deix dien gouv bun mbuo. Yie ndo wuov nyei caangv ziangh hoc daaih, tov zuiz mienh muoz, caangv ziangh hoc daaih yie mingh siepv nyei oix gaanv jienv yietc kang yietc kang fai ninh nyei wuov หัวข้อ naaic yie oix mangc jienv njaaux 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 dorng mingh, mv duqv qangx gorngv deix gouv bun mbuo. Mv baac se gorngv yiem yie njaaux, yiem wuov yie pou-tong horqc dorngh njaaux nyei nor, yie mingh mv nangc ndongc haaix beqv. Liuz taux yietc kang yietc kang yie gorngv deix liuz porv mengh liuz, yie gorngv deix gouv, gorngv deix yietc nyeic liuz, bun ndo wuov horqc saeng dorh mingh corngh. Yie naaic waac, naaic waac daaih bun horqc saeng dorh mingh caeqv, zorqv yie nyei waac daaih mingh caeqv mingh corngh, corngh caangh laangh cuotv za'eix daaih gapv zunv daaih setv mueiz daaih mbuox ninh mbuo aengx gorngv nzuonx da'nqaang bun yie muangx. Maaih ziangh hoc hnangv nor zoux nor, tengx duqv hoqc hiuv nyei jauv mingh gauh longx gauh toux. Mv baac yiem naaiv se mbuo mv maaih deix qangx hnangv naaic nor, ndo wuov nyei yie maiv nangc gorngv gouv ndongc haaix. Weic zuqc yie gorngv gouv daaih nor ninh ndo wuov maaih gouv daaih mbuo njaaux nyei jauv ninh cuotv zoqc. Maaih mienh ndo wuov nyei oix muangx ndo wuov nyei ninh nyei waac-nyouz, gengh mangc jienv waac-nyouz ziangx mingh ziangx mi'aqv. Maaih mienh nor oix muangx ndo wuov gouv la'haaix tengx porv mengh yietc kang yietc kang nyei. Yie hiuv duqv gorngv yiem naaiv gu'nyuoz maaih mienh muangx mv fih hnangv lorqc. Maaih deix jiez gorn nyei ziangh hoc bieqc daaih camv nyei, muangx hiuv daaih dangh ndo wuov gorngv nyei jauv mv nangc doix ninh mbuo hnyouv liuz, maaih mienh jiez gorn ndo wuov nyei oix njormh daaih fai maaih mienh jiez gorn guon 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 jienv mingh. Yie samx mangc nyei. Yie samx mangc mbuo jiez gorn maaih 200 lengh nyei mienh, ih zanc maaih taux 150 lengh hnangv naaic. Yie bieqc hnyouv nyei. Maaih deix yie njaaux nyei jauv ba'laqc ndo haic bun ninh mbuo zipv mv duqv fai, maaih deix ninh mbuo haiz mv doix hnyouv fai, ninh mbuo yaac cuotv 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 yaac maaih nyei. Mv gunv hnangv nor, dongh yiem njiec mv deix oix muangx mv deix se ndo wuov bun mbuo haih duqv juangc caux jienv muangx oc. Wuov zanc yie faix nyei ziangh hoc, benx fu'jueiv caan nyei ziangh hoc, yiem อพยพศูนย์, ndo wuov norm ziangh hoc naaic heuc ndo wuov ศูนย์สบตวง, yiem wuov จังหวัดน่าน, แม่จิริมศูนย์ maaih deix mbuox hnangv nor heuc. Maaih hnoi nor maaih dauh dongh yie mbuo yiem jienv biaux maengc, biaux deic-bung nyei dorngx, dongh wuov biaux jaax yiem Janx-Laauv deic-bung liuz aqv, bieqc taux Taiv deic. Janx-Taiv nyei hungh jaa yaac maiv haih zipv yie mbuo benx Janx-Taiv mienh weic zuqc yie mbuo mv maaih sou-gorn, yie mbuo benx biaux maengc nyei mienh hnangv, biaux deic-bung nyei mienh hnangv. Dorh yie mbuo yietc zungv mingh gapv zunv yiem yietc norm dorngx. Yiem yietc norm dorngx liuz aeqv, yie mbuo yiem jienv wuov nyei ziangh hoc, za'gengh hnoi-hnoi muonz-muonz ngorc jienv yiem, sie jienv yiem. Ndo wuov maiv hiuv duqv gorngv haaix hnoi hungh jaa mv bun ga'naaiv nyanc, naaiv daaih zuqc diev hnyouv sie, maaih deix ngorc daic, maaih deix butv baengc daic, maaih deix maaih ziex nyungc, buatc mienh ndo wuov mienh daic, janx daic yiem deix dorngx naaic camv gau. Liuz aeqv, maaih hnoi maaih dauh Taiv deic nyei mienh, mbuo Iu-Mienh, ninh maaih zinh nyaanh camv nyei, maaih zinh nyaanh longx gau. Ninh nyei, ninh bieqc taux naaic ศูนย์ fai yie mbuo biaux deic-bung mienh yiem nyei gapv-jaaix yiem nyei dorngx naaic. Ninh nyei nyaanh gengh zamh-zamh nyei lai aac, ndo wuov zaaix bung houc mbuoqc zotv yietc ndui, mbiaauc bung houc mbuoqc dapv yietc ndui nyaanh. Dapv jienv liuz ninh yangh jauv faaux, deix dien jiex naaic buatc ninh nyei houc mbuoqc nyaanh naaic gengh mbongh mbongh nyei. Ninh ndo wuov zoux daaih nqaengc nyei bun mienh buatc gorngv ninh benx yietc dauh butv-zoih mienh, gengh maaih nyaanh camv, gorngv waac hlo, zuqv lui-houx nzueic, zuqv lui-houx siang. Liuz zorqv ndo wuov i zamh nyaanh maaih i daapc nyaanh maaih daapc dapv jienv zaaix bung, maaih yietc zamh dapv jienv mbiaauc bung, yangh deix jauv faaux jiex. Ndo wuov nyei mingh mingh dangh aeqv, weic zuqc nyaanh ba'laqc hoz ba'laqc camv haic. Liuz aeqv, ndo wuov nyei yietv laamz zaux faaux naaic mbuo nyei hoz ninh njorngh daaih liuz aeqv, fongv gu'nyuoz dapv wuov deix nyaanh ba'laqc hoz cuotv mingh cuotv. Yietc gunv faaux hlang gunv fongv nyaanh cuotv camv, gunv faaux hlang fongv nyaanh cuotv camv. Aav dangh aeqv, zoux dangh aeqv, ndo wuov nyei ninh nyei nyaanh naaic za'naaic ziangh ndui nyei ndortv njiec wuov jauv, mv baac ninh maiv haiz, weic zuqc benx nyaanh zeiv, ninh maiv haiz. Aeqv, ninh za'naaic yangh jienv jauv faaux, faaux wuov jiex mi'aqv. Liuz aeqv, yie buatc ninh nyei nyaanh ndortv, yie ziouc heuc, Gorngv aqv, gorngv aqv. Nor maaih dauh ong nor yiem yie nyei ga'hlen, ninh ziouc tiux jiex daaih, ndo wuov heuc yie maiv dungx klo, maiv dungx gorngv, maiv dungx klo, maiv dungx klo. Liuz ninh ziouc ndo wuov nyei laanh jienv mv bun yie heuc m'dauh lov gorngv, Meih nyei nyaanh ndortv. Yie gorngv, Gorngv aqv, meih nyei nyaanh ndortv. Gorngv, Meih nyei nyaanh ndortv, mv gaengh setv liuz aeqv, m'dauh ong tiux jiex daaih heuc yie maiv dungx gorngv. Liuz za'naaic maiv doic klo. M'dauh ong za'naaic ndo wuov nzauz ninh deix yietc ndui nyaanh daaih, weic zuqc yie yaac yiem wuov, yie yaac buatc. Liuz nor, m'dauh ong heuc jienv yie caux ninh biouc haav lomc mingh, bun nduqc i ziex kuaaiv ndo wuov nyaanh zeiv yie hnangv, wuov deix ninh daaih hlorv jienv mingh nzengc. Yie dorh deix nyaanh yaac ndo wuov mingh biouc haav lomc, dauh ong bun deix i kuaaiv nyaanh yie cuotv daaih liuz lorz dauh lov yaac mv buatc aqv. Deix yie dorh deix nyaanh nzuonx mingh bun yie maa. Nqa'haav haiz fienx gorngv, O, dauh lov ninh ndo wuov faaux kang jiex ninh ndortv nyaanh camv haic, mbu'ziex mbu'ziex cin. Ndo wuov nyei, dongh mbuo fu'jueiv faix nyei ziangh hoc mbuo oix zoux hnyouv zingx nyei, zoux hnyouv zingx nyei buatc mienh nyei nyaanh ndortv, oix mbuox mienh, Meih nyei nyaanh ndortv. Mv baac wuov dauh ong ninh nyei hnyouv maiv cing-nzengc, ninh nyei hnyouv maiv zingx, laanh jienv donv jienv yie, mv bun yie gorngv liuz aeqv, tor jienv yietc ndui deix nyaanh mingh. Haaix zanc bun yie yaac jangx taux gorngv, naaiv nor mv zeiz mbuo nyei buonc, mbuo mv horpc zuqc. Mienh nyei ga'naaiv ndortv naaic mbuo horpc zuqc mbuox mienh, mv baac dauh ong njaaux yie benx hnyouv mv zingx nyei mienh. Mv baac yie taux ih zanc mv baac daaih corc jangx jienv nyei. Da'hmz, Ging-Sou gorngv haaix nyungc horpc zuqc hnamv nyei, horpc zuqc hnamv nyei. Naaic benx ndo wuov gorngv duqv camv haic oc, gorngv duqv camv haic mbuo ganh samx mangc. Haaix nyungc horpc zuqc hnamv, haaix nyungc horpc zuqc ndo wuov nzorng, haaix nyungc mbuo horpc zuqc youx. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo horpc zuqc dingc gapv-jaaix gorngv haaix nyungc mbuo horpc zuqc hnamv. Haaix dauh wuov mbuo horpc zuqc hnamv, haaix dauh wuov mbuo maiv horpc zuqc hnamv. Ging-Sou waac mbuox mbuo gorngv mbuo oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Naaiv maaih eix leiz, se gorngv mouz laanh mienh haih dingc gapv-jaaix yiem taux haaix nyungc horpc zuqc hnamv. Nyungc zeiv oc, naaiv longc ndo wuov nyei, longc jienv nyei nyungc zeiv. Se gorngv mbuo benx dorng jienv jaa mienh fai mv gaengh dorng jaa mienh, benx sieqv-dorn houh saeng yaac baac, mbuo buatc sieqv nzueic, mbuo buatc dorn nzueic. Gorngv mbuo mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc nor, mbuo hanc aqv. Mbuo hanc yiem hnyouv, yie gengh feix duqv bun yie haih duqv longc wuov dauh sieqv benx mbuo nyei auv, feix duqv yie haih duqv wuov dauh dorn longc benx mbuo nyei nqox. Mbuo benx sieqv-dorn houh saeng nyei ziangh hoc mbuo maaih naaic nyungc nyei hanc, maaih naaic nyungc nyei mauv. Liuz mbuo benx dorng jaa mienh daaih, dorng jienv jaa nyei mienh benx nqox, benx auv benx nqox nyei mienh, mv baac corc aengx oix mingh hnamv ganh dauh. Buatc ganh dauh nyei auv nzueic, buatc ganh dauh nyei sieqv nzueic, wuov nzunc nor mbuo hnamv oix mingh bueix, hnamv oix mingh gan, hnamv oix mingh duqv longc wuov dauh sieqv fai buatc wuov dauh sieqv gauh nzueic mbuo nyei auv. Dorng jaa daaih lauh, o, wuov dauh sieqv nyei hmien fangx gauh nzueic mbuo nyei auv, gauh maaih ziex nyungc ziex nyungc dongh wuov mbuo nyei auv mv maaih wuov. Ni, se gorngv mbuo mv maaih bouc, mbuo mv maaih yietc nyeic nor, mbuo da'naaic la'guaih mingh hnamv dongh wuov mbuo mv horpc zuqc hnamv nyei dorngx. Mbuo la'guaih mingh hanc dongh wuov mbuo mv horpc zuqc hanc. Benx auv benx nqox nyei mienh, maaih mienh gengh hnyouv maiv zingx, cingx daaih maaih hienx nyei jauv camv. La'guaih mingh hnamv dongh wuov mbuo mv horpc zuqc hnamv nyei dorngx. La'guaih mingh oix dongh wuov mbuo maiv horpc zuqc oix nyei jauv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh bieqc hnyouv, diuh nyungc maaih camv nyungc nyei mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac bieqc hnyouv taux mv norm yietc nyeic. Mbuo buatc mienh nyei sieqv nzueic, mbuo buatc mienh nyei auv nzueic, mbuo buatc mienh nyei dorn nzueic, buatc mienh nyei nqox nzueic. Buatc mbuo jiu-baang mienh maaih ziex dauh nzueic, laangz zaangc mienh maaih ziex dauh nzueic. Buatc Facebook maaih mienh bun fangx cuotv ziex dauh nzueic. Buatc mangc TV ziex norm dorngx buatc maaih ziex dauh nzueic. Yiem hnyouv mbuo haih hnangv nor tengx duqv mbuo ganh dingc gapv-jaaix hnangv nor nor, gengh longx. Mbuo haih mbuox mbuo ganh gorngv, buatc haaix dauh dorn nzueic, haaix dauh sieqv nzueic, wuov dauh m'jangc dorn, wuov dauh m'sieqv dorn nzueic, wuov dauh gu'nguaaz nzueic, wuov dauh gu'nguaaz ziangh duqv kuh hnamv. Mbuo yiem hnyouv gorngv, naaiv Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Naaiv Tin-Hungh zeix daaih. Mv dauh mienh naaiv benx Tin-Hungh nyei buoz-dauh, Tin-Hungh zeix daaih, bun ninh maaih longx haic nyei yuoqc fei fangx, bun ninh ziangh duqv nzueic. Aeqv, mbuo tengx jienv laengz zingh Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Hnangv naaic tengx mbuo zaangv duqv maiv zuqc mingh hanc ninh, maiv zuqc mingh la'guaih hnamv ninh. Jangx jienv mbuo buatc mienh ziangh duqv nzueic, ziangh duqv maaih eix leiz, naaiv yaac benx Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Se gorngv benx mbuo jiu-baang mienh, mbuo mv zuqc mingh hanc gorngv feix duqv haih duqv ninh daaih longc. Se gorngv mbuo dorng jienv jaa, mbuo yaac mv maaih naaic nyungc hnyouv hnamv aqv. Liuz aeqv, maaih mienh dongh wuov saeng nyei mienh haih hnamv taux gorngv feix duqv haih duqv caux ninh bueix, naaiv yaac dorngc Ging-Sou maiv horpc mi'aqv. Aeqv, benx mbuo jiu-baang mienh, dongh mbuo benx mbuo juangc laangz mienh, mbuo haih gorngv, o, naaiv benx Tin-Hungh nyei buoz-dauh, Tin-Hungh zeix daaih. Gorngv benx mbuo jiu-baang mienh, Naaiv benx mbuo jiu-baang nyei hmuangv doic. A'hneiv haic Tin-Hungh biux mengh ninh zeix daaih nyei nyungc-nyungc yiem naaiv norm baamh gen. Hnangv nor aqv, duqv aqv. Mv zuqc aengx hnamv gauh camv naaic, mv zuqc aengx mingh corngh gauh camv naaic. Da'luoqc, Ging-Sou gorngv taux gorngv haaix nyungc mengh dauh longx nyei, mienh zoux nyei kuv sic, mienh maaih zingh nyeic ndongc haaix longx, mienh maaih banh zeic ndongc haaix longx, zoux duqv ndo wuov ziex nyungc mbuoqc horngh haic nyei jauv, zoux bun mienh ceng, zoux bun mienh taaih, zoux bun mienh houc, zoux longx nyei jauv, mbuo horpc zuqc ndo wuov nyei zoux. Haaix nyungc mengh dauh longx nyei, mbuo horpc zuqc ei naaic zoux. Duqv mengh dauh longx, Ging-Sou gorngv maaih mengh dauh longx corc gauh duqv gauh longx jiex mbuo duqv ndo wuov zornc duqv jiem, zornc duqv nyaanh, zornc duqv ziex nyungc, mv baac mengh dauh waaic. Ninh yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo jiu-baang, mienh zoux longx zoux ciouv nyei jauv, maaih Tin-Hungh buatc, maaih fin-mienh buatc, maaih ndo wuov laangz zaangc mienh buatc, maaih jiu-baang mienh buatc. Hnangv naaic mbuo siou longx mbuo nyei mengh dauh corc gauh longx jiex mbuo mingh nzaeng hingh. Maaih mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh, muangx longx oc, meih mbuo maaih mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh nzaeng jaax henv la'nyauv gau, guaix naaiv guaix wuov, gorngv naaiv gorngv wuov, gorngv waac-huv, hemx mienh, dorh wuov dauh mingh gorngv, dorh wuov dauh mingh gorngv, mangc wuov dauh mv faaux mueic, mangc wuov dauh mv faaux mueic, mauv weic mbuo ganh, douh mbuo ganh duqv longx, ndo wuov mv gunv ganh dauh. Mv deix naaiv zoux bun mbuo nyei mengh dauh maiv longx yietc deix. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo zoux nyei sic naaic, maaih mienh nyei m'zing mangc jienv, aengx maaih Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv. Mbuo nyei mengh dauh longx naaic gauh longx jiex mbuo nzaeng hingh. Maaih mienh, yie hnangv nor gorngv weic zuqc maaih mienh meih mbuo heuc daaih mbuox yie ngopv taux meih mbuo jiu-baang mienh, ngopv taux mbuo zunh doz mienh, ngopv taux wuov nyungc, ngopv taux wuov nyungc. Maaih deix zunh doz mienh gorngv mbuo nyei jiu-baang la'nyauv haic, jiu-baang lunc haic, jiu-baang ndo wuov aqc duqv goux haic, zoux gau ndo wuov nyei maiv cing maiv cov nyei, zoux bun fin-saeng kouv ziex nyungc ziex nyungc nyei kouv. Siou longx meih nyei mengh dauh, goux longx meih nyei mengh dauh. Maaih deix mbuo longc ziex ziepc hnyangx nyei ceix mbuo nyei mengh dauh, mv baac mbuo zoux yietc nzunc sic hnangv, waaic nzengc mi'aqv. Maaih ziex dauh ndo wuov nyei fin-saeng daaih hoqc Ging-Sou, juangc jienv hoqc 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 Ging-Sou ziex hnyangx nyei siev jeiv, auv-jueiv hmuangv doic, cietv ngorc betv lorqv nyei, zanv zinh zanv nyaanh bun mbuo mingh bieqc Ging-Sou horqc, hoqc Ging-Sou cuotv daaih liuz aeqv, mbuo za'naaic ndo wuov nyei buatc sieqv nzueic guangc jienv mbuo nyei auv, guangc jienv mbuo nyei hmuangv doic, guangc jienv jiu-baang mingh gan sieqv mi'aqv. Maaih deix ndo wuov nyei buatc zinh buatc nyaanh mbienc, lorz zinh nyaanh mbienc, za'naaic zunc gan jienv zinh nyaanh mingh aqv. Ndo wuov nyei yietc diuh mba'biei dueiv yaac maiv buatc aqv. Setv mueiz daaih mengh dauh waaic nzengc, mingh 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 gau, ndo maiv lamh dorngx mingh, aengx daaux nqaang nzuonx daaih ndo wuov lorz mbuo nyei auv-jueiv. Auv yaac mangc mbuo mv faaux mueic, fu'jueiv yaac mangc mbuo mv faaux mueic, laangz zaangc mienh jiu-baang mienh yaac buatc mbuo ndo wuov mengh dauh waaic nyei mienh. Za'naaic benx yietc dauh nyaiv haic nyei mienh yiem seix zaangc. Nyaiv gau, huin haaix ndau yaac maiv lamh huin, mangc haaix ndau yaac maiv lamh mangc, weic zuqc mingh haaix mienh gorngv meih dauh ga'naaiv naaic benx ndo wuov nyei maiv ziangh horngh nyei mienh, maiv gamh nziex Ging-Sou nyei mienh, guangc fu'jueiv guangc auv-jueiv, mingh zoux mv benx nyei sic, mengh dauh waaic nzengc. Yiem seix zaangc yiem haaix mingh haaix yaac aqc duqv buangh mienh, aqc duqv buangh muoz. Mienh camv yietv gorngv deix haaix nyungc, fatv deix nziangc zuqc deix taux gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv nyei jauv, zoux bun mbuo nyaiv, zoux bun mbuo mun hnyouv gau, yiem haaix yaac yiem maiv wuonv, yiem haaix yaac yiem maiv orn. Longx nyei fai? Maiv longx. Duqv haaix nyungc? Maiv duqv yietc nyungc. Hnangv naaic Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo, maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc ndo wuov nyei hoqc dorh daaih siou zanc yiem hnyouv, mv baac mv deix siec nyungc, da'cietv nyungc se horpc zuqc ceng nyei. Mbuo zoux daaih bun mienh ceng mbuo nyei tin-dorngh Diex. Mienh zoux longx nyei jauv mbuo horpc zuqc ceng nyei, mbuo yaac ceng ninh mbuo, mbuo yaac taaih ninh mbuo. Mv deix siec nyungc yietc zungv naaiv Ging-Sou gorngv heuc mbuo dorh daaih benx mbuo nyei gapv-jaaix, dorh daaih benx mbuo nyei bouc, dorh daaih tengx mbuo dingc hnyouv, zoux duqv mbu'ziex, mingh duqv taux haaix hnangv, mv dungx mingh jiex ndaangc, mv dungx zoux gauh camv, mv dungx mingh gauh jangv naaic. Naaiv se benx Ging-Sou nyei waac. Siou jienv caux nqaeqv jienv maaih ndo wuov nyei i nyungc oc, maaih i nyungc. Haaix nyungc wuov mbuo horpc zuqc siou jienv naaic ninh benx zien benx jaaix bun mbuo, benx maaih jaax-zinh bun mbuo, aeqv, mbuo siou jienv. Gorngv ninh la'hlopv nyei waac nor, mbuo yaac mv zuqc siou, mbuo faeqv guangc mi'aqv. Aeqv, haaix nyungc wuov mbuo horpc zuqc nqaeqv, aeqv, mbuo nqaeqv jienv waaic nyei jauv. Siou jienv caux nqaeqv jienv se maaih eix leiz taux siou longx nyei ga'naaiv bieqc gu'nyuoz. Haaix nyungc longx nyei mbuo dorh bieqc gu'nyuoz daaih. Haaix nyungc waaic nyei mbuo nqaeqv jienv ninh. Hnangv nor gapv-jaaix se weic naaic, longx nyei siou jienv, waaic nyei nqaeqv jienv. Naaiv se hnangv mbuo guon gaengh caux koi gaengh nor, mbuo horpc zuqc hiuv duqv haaix zanc koi gaengh dorh haaix nyungc longx nyei bieqc, haaix zanc guon gaengh dangv jienv waaic nyei. Se gorngv mbuo baamz zuiz fai mbuo zoux dorngc haaix nyungc, mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv tov zuiz nyiemc zuiz caux dingh njiec liuz aqv mingh lorz ganh dauh tengx mbuo, aengx tiuv mbuo nyei eix leiz, tiuv mbuo nyei fiem-fingx. Yo^han da'1 zaang da'9 yiemc yaac hnangv nor dengv taux mv deix waac. Yaagorpc Sou da'5 zaang 16 yiemc, Maako da'7 zaang 21 mingh taux 23 yiemc yaac mbuox mbuo, oix zuqc bieqc hnyouv, maaih qangx mbuo haih zoux dorngc, maaih qangx mbuo mv maaih gapv-jaaix, maaih qangx mbuo maiv dingc mouz deic bun mbuo, zoux bun mbuo nyei ziangh maengc maiv maaih yietc nyeic, zoux bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh bun mienh yaac zieqv mv duqv gorngv, mv dauh lov naaiv, ninh sienx Tin-Hungh mienh fai mv sienx? Zoux zoux yaac buatc mingh zoux leiz-baaix nyei, yaac haiz maaih mienh gorngv ninh benx sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei, mv baac buatc ninh nyei maengc maiv maaih bouc, maiv maaih yietc nyeic, oix nyanc haaix nyungc nyanc, oix gorngv haaix nyungc gorngv, oix hopv haaix nyungc hopv, oix mingh haaix mingh, oix zoux haaix nyungc la'guaih zoux. Maaih deix zoux daaih corc zeiz gauh waaic jiex maiv sienx nyei mienh, zoux bun mienh maiv mengh baeqc. Naaiv aqv, yietc nyungc laanh zuqc kuv fienx nyei gong. Weic mbuo nyiemc maaih mienh, nyiemc maaih mienh ndaam mv norm mbuox gorngv benx sienx Yesu nyei mienh, maiv maaih bouc, maiv maaih gapv-jaaix bun ninh mbuo ganh liuz aqv, zoux bun ga'nyiec nyei mienh zieqv mv duqv. Zoux bun ga'nyiec nyei mienh gorngv, O, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, hnangv nor ziangh meih mbuo nyei maengc, hnangv nor zoux sic, hnangv nor ndo wuov gorngv mienh, hnangv nor hemx mienh, hnangv nor pienx mienh. Mbuo ziex dauh nyiemc mbuo ganh benx sienx Yesu nyei mienh zoux cuotv daaih nyei sic laanh jienv bun mienh maiv oix daaih sienx Tin-Hungh. Se gorngv yie dorh yie nyei hmuangv doic sienx liuz Tin-Hungh aengx daaih aengx hnangv mbuo nor, yie maiv sienx gauh longx ni. Maaih mienh hnangv nor hnamv, maaih mienh yaac hnangv nor gorngv, weic zuqc mbuo maiv maaih bouc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih camv haic maiv maaih bouc. Maaih camv haic maaih bouc nyei lorqc. Yie mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh yietc zungv waaic nzengc, mv zeiz. Maaih deix ziangh hoc maaih deix zoux duqv longx gau, maaih deix gengh siev duqv jeiv haic. Uv, yie ceng haic, ceng haic meih mbuo mienh muoz. Maaih ziex dauh gengh maaih yietc nyeic haic zaangv mbuo ganh dorh mbuo ganh, mv baac maaih corc maaih camv nyei dongh mv maaih bouc wuov. Gorngv taux dongh mv maaih bouc wuov deix oc. Dongh maaih bouc wuov deix, yie mv ndo wuov nyei mv gorngv taux mbuo horpc zuqc ceng meih mbuo lorqc. Se gorngv mbuo baamz zuiz fai zoux dorngc sic nor, mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv tov zuiz, hiuv duqv nyiemc zuiz, hiuv duqv dingh njiec liuz aeqv, mingh lorz horpc nyei za'eix tengx mbuo. Maako Sou da'7 zaang 21 mingh taux 23, 1 Yo^han da'1 zaang da'9 yiemc, Yaagorpc da'5 zaang 16 yiemc. Dongh cing-jang yie gorngv wuov, tov zuiz yie gorngv taux wuov, Yo^han da'1 zaang da'9 yiemc wuov naaic benx 1 Yo^han oc. Tov zuiz yie bungx ndortv da'yietv. Mbuo dangh mienh muoz duqv hiuv, dangh meih mbuo mingh koi Ging-Sou mangc aqv, naaic mv buatc nyei. Bungx ndortv 1 Yo^han. Liuz aeqv, mbuo yaac aengx juangc jienv mangc deix taux dongh wuov Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo taux dongh jang yie doqc jiez daaih naaiv. Ging-Sou gorngv taux baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh nyei hnyouv mbuo dingc gapv-jaaix yiem gu'nyuoz maengx se gauh camv se nuqv taux mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv, Yesu aengx gorngv, naaiv benx Yesu nyei waac. Yesu aengx gorngv, se yiem mienh nyei hnyouv hnamv cuotv nyei jauv bun mienh maaih uix ni. Mbuo dingc gapv-jaaix yiem mbuo nyei hnyouv naaic zoux bun mbuo maaih uix fai mv maaih uix? Dingc gapv-jaaix yiem hnyouv. Hnangv nor cingx daaih dingc gapv-jaaix yiem hnyouv yiem gu'nyuoz maengx nyei jauv naaic longc jienv haic, mienh muoz aac. 21 yiemc, weic zuqc mienh yiem hnyouv gu'nyuoz hnamv cuotv waaic sic, hienx sieqv hienx dorn, zoux zaqc daix mienh, hienx auv hienx nqox. 22 yiemc, mau ga'naaiv, zoux waaic sic, nduov mienh, zoux maiv luonx horngc, mueic jieqv, gorngv waac-huv, ceng-hlo, maiv gunv zinh hoz. Mv deix naaiv yietc zungv yiem hnyouv, yiem hnyouv. Mv maaih haaix dauh la'guaih nquaqv jiez sin daaih ziouc la'guaih mingh zoux dorngc sic, maiv maaih lorqc. Se gorngv ninh benx ga'naaiv buoz-ndin nor, ndau wuov ninh benx ga'naaiv buoz-ndin fai benx ga'naaiv diuh nquin fai haaix nyungc nquin zuqc ninh nor, ndau wuov nyei ninh daaih maiv haih yiem hnyouv hnamv aqv, weic zuqc mv deix iuv, mv deix diuv, mv deix ga'naaiv dorh ninh nquin jienv zoux. Mv baac pou-tong, pou-tong mienh oix hienx mienh nyei auv, oix mingh hienx sieqv, oix mingh zoux zaqc naaic, ninh mbuo zungv yiem hnyouv daav za'eix mi'aqv. Yiem hnyouv daav ziex nyungc za'eix oix mingh nimc dauh mienh naaic, ninh mbuo zungv samx mangc, samx mangc dauh mienh nyei biauv, samx mangc gaax haaix zanc ninh yiem biauv, haaix zanc ninh maiv yiem biauv, haaix zanc maaih mienh yiem, haaix zanc mv maaih mienh yiem, haaix zanc ninh hungh heic bieqc hungh heic cuotv naaic, ninh zungv mingh samx mangc liuz aqv. Ninh oix daix mienh, ninh qiex jiez haaix dauh, ninh oix mingh daix haaix dauh naaic, ninh zungv samx mangc gaax ninh oix ndau wuov nyei longc haaix nyungc daix mienh, longc nzuqc, longc cang, longc congx, longc haaix nyungc, ninh zungv daav mv deix za'eix yiem hnyouv ndaangc mi'aqv. Oix mingh hienx dorn, oix mingh hienx sieqv, hienx auv, hienx nqox, mv deix naaiv yietc zungv naaiv yiem hnyouv gu'nyuoz zungv mbenc, zungv corngh hnamv longc ziex nyungc ziex nyungc za'eix mi'aqv. Hnangv nor cingx daaih Ging-Sou cingx daaih hiuv duqv mbuo baamh mienh nyei hnyouv longx haic, cingx daaih mbuox mbuo oix zuqc gunv longx mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo dingc nyei gapv-jaaix weic gu'nyuoz maengx naaiv longc jienv jiex. Liuz aeqv, tengx mbuo ndau wuov nyei bieqc hnyouv torngv cuotv yiem ga'nyiec nyei. 23 yiemc, naaiv deix yietc zungv waaic sic se yiem mienh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih bun mienh maaih uix. Se gorngv mbuo Giduc mienh, se gorngv mbuo Giduc mienh haih dingc maiv duqv ndongc haaix camv, mv baac haih dingc duqv nyungc baav longc jienv nyei yiem hnyouv nyei gapv-jaaix, yiem gu'nyuoz maengx nyei gapv-jaaix liuz nor, tengx mbuo gu'nyuoz, tengx mbuo yiem jiu-baang, tengx mbuo ganh Giduc nyei mienh naaiv zoux gong gauh henv faaux aqv. Mbuo aengx juangc jienv zoux kuv fienx nyei gong gauh camv naaiv, gauh mingh deic naaiv, aengx gauh longx faaux camv jiex. Mv baac gauh camv, dingc mouz deic, dingc gapv-jaaix yiem hnyouv nyei mienh gauh zoqc. Aengx mangc taux Da'yietv Yo^han 1 zaang 9 yiemc, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic fioux mbuo cing-nzengc daaih. Mienh muoz-doic, yie oix tov setv mbuox mbuo gorngv, maaih qangx jiex daaih, meih yaac mv duqv dingc gapv-jaaix, hnyouv nyei gapv-jaaix. Yie yaac mv duqv dingc hnyouv nyei gapv-jaaix. Yie ganh yietc dauh yaac benx maiv dunh yunh nyei mienh, yie yaac zoux dorngc Tin-Hungh camv, zoux dorngc ganh dauh camv. Mv baac Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh aac, jiex daaih wuov yie mv hiuv, yie yaac maiv fingv taux dingc yiem hnyouv nyei gapv-jaaix, zoux bun yie lunc nzengc, zoux bun yie nyei sienx fim lunc nzengc, zoux bun yie mv maaih bouc zitc zuiz meih, dorngc meih camv haic. Meih mbenc nyungc-nyungc maaih gapv-jaaix maaih yietc nyeic bun yie, mv baac yie ganh yie maiv hiuv. Yie ganh hiuv duqv nyei mv baac yie maiv zoux. Fai yie zoux gau maiv taux daauh, yie zoux gau maiv dunh yunh, yie zoux dorngc meih yaac dorngc yie nyei hmuangv doic. Yie mv maaih gapv-jaaix bun yie ganh. Yie duqv zoux mun yie nyei auv-jueiv, duqv zoux mun yie nyei hmuangv doic, zoux mun yie nyei domh mienh diex maac, zoux mun jiu-baang mienh, zoux mun jiu-baang nyei fin-saeng, zoux mun jiex yiemc mienh. Ziouv aac, yie dorngc mi'aqv. Tov Ziouv guangc yie nyei zuiz. Tov Tin-Hungh bun yie ih hnoi yiem naaiv mingh fingx taux dingc gapv-jaaix yiem yie nyei hnyouv, dingc gapv-jaaix yiem yie nyei lingh wuonh. Yie laengz yiem naaiv mingh, yie nyei bouc se mingh duqv taux naaiv hnangv. Ging-Sou gorngv, heuc yie mv dungx aengx mingh gauh ndo, heuc yie mv dungx zoux nyei buonc. Tov Ziouv bun yie jangx jienv. Tov Ziouv dorh meih nyei waac daaih fingx yie nyei hnyouv, fingx yie nyei maengc, bun yie yiem ih hnoi mingh ziangh yie nyei maengc maaih bouc bun meih, maaih bouc bun yie nyei hmuangv doic, maaih bouc maaih gapv-jaaix bun jiu-baang, maaih bouc maaih gapv-jaaix yiem taux ziex nyungc dongh yie horpc zuqc zoux nyei. Tin-Hungh ziouc oix guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh yaac oix ceix mbuo jiez daaih. Yaagorpc 5 zaang 16 yiemc gorngv, hnangv naaic meih mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh, laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux. Meih mbuo nyei baengc ziouc longx mi'aqv. Kuv mienh daux gaux, ninh daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac maaih lingc haic. Mienh muoz-doic, maaih mienh camv haic heuc yie daux gaux, daux gaux, daux gaux weic ninh mbuo. Yie a'hneiv nyei daux gaux nyei, mv baac ei naaiv Ging-Sou nyei waac, ei Ging-Sou nyei waac, se gorngv meih caux mienh maaih sic maiv horpc daaih, meih mv mingh caux wuov dauh mienh zoux horpc, meih mv kangv guangc wuov dauh mienh nyei zuiz, daan meih qiex jiez bun wuov dauh mienh, daan meih mbuoqc mv duqv wuov dauh mienh, daan meih nzorng wuov dauh mienh, feix duqv ndau lov naaic ndongc naaic waaic ndongc naaic nyei doqc bun yie naaic, maiv dungx bun ninh ziangh yiem lungh ndiev. Tin-Hungh aac, zorqv ninh nyei maengc, siou ninh nyei maengc, bun ninh buoz-zaux juotc, bun ninh m'zing maengh, bun ninh nyei buoz nauv. Maiv gunv haaix nyungc yaac baac, se gorngv mbuo maaih jienv naaiv nyungc nyei hnyouv, mv dungx mbuox yie daux gaux bun meih. Mv dungx mingh lorz ganh dauh daux gaux weic meih, weic zuqc meih maiv duqv nyiemc meih nyei zuiz bun Tin-Hungh. Meih maiv heuc Tin-Hungh tengx meih sortv guangc, zorqv guangc im nyei hnyouv. Meih daux gaux nyei waac Tin-Hungh mv zipv lorqc. Ganh dauh tengx meih daux gaux yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh mv zipv lorqc. Weic zuqc meih ganh nyei maengc meih maiv fioux nzengc, la'hlopv gau buangv nzengc nqaiv, buangv nzengc la'hlopv nyei jauv. Maaih haaix dauh oix mingh hluo meih? Maaih haaix dauh oix mingh muoqv meih? Maiv haaix dauh oix mingh hluo meih, oix muoqv meih. Meih hiuv duqv meih haih zoux nyei buonc wuov, ei jienv Ging-Sou zoux ndaangc. Liuz aqv, mienh a'hneiv nyei daaih tengx meih, mienh a'hneiv nyei tengx meih daux gaux weic meih. Maaih mienh kungx heuc mienh daux gaux weic mbuo, daux gaux weic mbuo. Mbuo ganh haih daux gaux jienv, mbuo yaac maiv kangv daux gaux. Mbuo dorngc jienv ndo wuov Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac, mbuo yaac maiv ei naaic zorc, maiv ei naaic fioux ganh. Kungx heuc mienh daaih fioux mbuo, kungx aapv Tin-Hungh tengx mbuo, kungx aapv Tin-Hungh tengx mbuo, heuc Tin-Hungh zoux nyungc zoux nyungc weic mbuo. Mbuo ganh mbuo maiv zoux mbuo nyei buonc. Aeqv, maaih ziex nyungc laanh jienv torngv jienv mbuo nyei daux gaux nyei waac maiv taux Tin-Hungh wuov. Sienx Tin-Hungh nyei mienh dauh dauh horpc zuqc siepv-siepv nyei nyiemc zuiz, zieqv duqv mbuo zoux dorngc nyei dorngx. Mv daan nyiemc bun Tin-Hungh hnangv, se gorngv horpc zuqc mingh nyiemc bun mienh, mbuo yaac horpc zuqc mingh nyiemc bun mienh. Liuz, Tin-Hungh ziouc daaih dau mbuo nyei daux gaux waac. Ndo wuov, yie buatc mbuo nyei ziangh hoc jiex camv haic ndo wuov nyei, zuqc dingh jienv norm dorngx aqv. Dangh mangc gaax ndo wuov mbuo hnangv haaix nor se juix ziangh hoc nzuonx bun meih oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux gapv-jaaix nyei jauv-louc yiem ih muonz gengh maaih ziex nyungc nyei dongh mbuo duqv hnamv taux orqc, yaac duqv bieqc hnyouv taux. Hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, gapv-jaaix aengx bun nqoi benx i caax orqc, ga'nyiec maengx nyei caux gu'nyuoz maengx nyei orqc. Hnangv fin-saeng duqv porv mengh nor gengh bun mbuo duqv hnamv taux orqc, bun mbuo duqv hnamv taux gorngv ziex nzunc mbuo maaih gapv-jaaix nyei fai? Yiem mbuo hnangv gorngv a'jang fin-saeng gorngv ga'nyiec maengx nyei orqc, dongh mbuo yiem beih zaangc nyei jauv, dongh mbuo mangc duqv buatc nyei, mbuo duqv zoux horpc nyei fai, duqv zoux longx nyei fai orqc, dongh mbuo hluo duqv haiz orqc, hluo duqv haiz nyei orqc. Hnangv naaiv nor, mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo ganh nyei gapv-jaaix liuz aengx caux fin-saeng gorngv nor aengx maaih yiem gu'nyuoz maengx nyei benx hnyouv caux lingh wuonh nyei gapv-jaaix orqc, mangc maiv buatc, hluo maiv zuqc nyei gapv-jaaix. Liuz aqv, mienh muoz mbuo ganh mangc gaax mbuo ganh nyei maengc, dongh naaiv deix gapv-jaaix, yiem ga'nyiec nyei gapv-jaaix yaac zeiz fai yiem gu'nyuoz nyei gapv-jaaix gauh longx jienv jiex. mbuo duqv zoux horpc nyei fai? Yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz hnangv jangx fin-saeng duqv dorh yietc douc Ging-Sou daaih oc. Naaiv douc Ging-Sou oc, gorngv taux wuov maaih siec nyungc dongh mbuo horpc zuqc zanc yiem hnyouv caux dorh daaih benx longc jienv nyei yiem mbuo nyei maengc nyei gapv-jaaix aqv. Mv gunv mbuo nyei ga'nyiec nyei, ga'nyiec maengx nyei gapv-jaaix oc fih hnangv nyei, fai gu'nyuoz hnyouv nyei gapv-jaaix fih hnangv nyei, dongh mbuo oix zuqc zoux daaih ei Ging-Sou nyei waac. Lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, zoux zien nyei sic oc, zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, horpc zuqc ceng nyei. Naaiv deix jauv, naaiv ziex nyungc nyei jauv kungx benx horpc nyei. Se gorngv mbuo nyei, mbuo ei jienv naaiv deix zoux nor, hnangv nor benx horpc nyei gapv-jaaix aqv, horpc nyei gapv-jaaix. Mv dorngc aqv nor maah, mv dorngc aqv. Mv baac hnangv jangx wuov fin-saeng buatc wuov deix nyaanh ndortv nor, oix mbuox mv baac zuqc wuov dauh hnangv nor, zuqc dauh ong laanh jienv donv jienv, ong laanh jienv donv jienv. Liuz jienv naaic mv duqv zoux horpc aqv. Hnangv naaic nor, mienh muoz nor mbuo ganh da'gaang daaih hnamv gaax mbuo ganh nyei maengc, dongh mbuo nyei maengc, mbuo nyei gapv-jaaix, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oc, zoux duqv horpc nyei fai? Maaih ziex nyungc nyei jauv, mv gunv yiem caux mienh nyei, yiem juangc laangz nyei, caux mienh nyei oc, mbuo duqv zoux horpc nyei fai? Wuov a'jang gorqv-kaeqv gorngv wuov gapv-jaaix nyei jauv, mbuo duqv mingh pienx mienh nyei fai? Mbuo duqv mingh zoux zuqc doqc mienh fai? Mbuo duqv gorngv doqc mienh fai? Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc maaih mbuo nyei gapv-jaaix gorqv-kaeqv. Yie ih muonz naaiv yie haiz fin-saeng gorngv taux gapv-jaaix dongh wuov yietc nyungc nor dongh wuov hnyouv, mbuo hnyouv, mbuo ganh nyei hnyouv nor mbuo maaih gapv, horpc zuqc mbuo ganh nyei buonc maaih gapv-jaaix nyei. Fin-saeng gorngv haaix nyungc duqv camv haaix lorqc, weic zuqc gorngv haaix nyungc mbuo horpc zuqc siou, haaix nyungc mbuo horpc zuqc guangc, haaix nyungc mbuo zuqc leih go, haaix nyungc mbuo zuqc nitv fatv nyei jauv la'haaix oc. Fin-saeng gorngv taux wuov mbuo nyei mengh hoc fai mbuo nyei, fin-saeng hnangv naaiv gorngv joux waac nor, mengh hoc oc, zeiz mengh hoc se gorngv mbuo zoux mbuo ndortv mbuo nyei mengh, mbuo mingh zoux mengh dauh, mv zeiz mengh hoc, mengh dauh oc, mbuo nyei mengh dauh. Yietv zoux ndortv naaiv gengh se haiz ninh waaic nzengc, ceix naaiv aqc gorx oc, ceix naaiv aqc gorx. Se gorngv dongh wuov mbuo mv maaih gapv-jaaix nor, mbuo haih mingh piatv fai mingh zoux dorngc wuov deix jauv naaiv, mbuo nyei mengh dauh ndortv nzengc. Mingh haaix ndau caux mienh gorngv waac fai mingh haaix ndau lorz haaix dauh fai mienh caux mbuo gorngv waac nyei lorqc, mv baac mbuo hnyouv naaic mv zeiz hnangv ninh baengc nor, mv caux mbuo jiu tong, mv caux mbuo gorngv buatc jiu tong fai maaih norm wuov waaic nyei jauv fai mbuo zoux mv horpc nyei jauv norm dorngx naaic, benx jienv mbuo nyei, benx jienv mbuo nyei muoc ndongx jienv, mv baac mbuo mangc mv buatc nyei, mienh daaih buatc hiuv hiuv aqv. Naaiv za'gengh zoux bun mbuo haiz mengh dauh ndortv nzengc naaic, mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Naaiv mbuo gengh oix zuqc faix fim, oix zuqc maaih gapv-jaaix, oix zuqc mbuo haaix nyungc mbuo mv horpc zuqc zoux, mv horpc zuqc siou, mbuo oix zuqc guangc nqoi, oix zuqc leih nqoi. Haaix nyungc mbuo oix zuqc lorz, oix zuqc siou, oix zuqc nitv fatv, oix zuqc zorqv daaih benx mbuo ganh nyei, mbuo oix zuqc zorqv daaih benx mbuo ganh nyei. Naaiv se Ziouv nyei jauv wuov bung wuov aqv. Hnangv naaiv nor haiz za'gengh haiz njaaux taux mbuo nyei maengc lorqc laah. Lengc jeiv nyei, meih nyei mienh lunx mienh nyei maengc naaiv gengh gorngv zaqc bun meih, meih mienh lunx maengc zuqc faix fim taux deix jauv deix. Laengz zingh oc. Mv zeiz mienh lunx hnangv, mienh gox mv baac zuqc faix fim nyei maah, mienh gox nyei faix fim nyei. Faix fim. Zeiz nyei, zeiz nyei oc. Hnangv gorngv nor, hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, mbuo benx zeiz lorqc, mbuo dauh dauh oix zuqc ging, oix zuqc faix fim nyei. Gorngv mbuo bungx lorz, bungx lorz mbuo mv bangc Tin-Hungh, mv bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh jienv gunv jienv mbuo nor, gengh mbuo haih bungx lorz yaac haih zuqc Saadaan zorqv oc. Mbuo zuqc Saadaan nyei koux hlopv mbuo. Se gorngv mbuo ndortv njiec naaiv deix koux mingh nor, zuqc Saadaan nyei koux mbuo gengh haih duqv aengx souv jiez sin fai oc, duqv aengx da'nqaang oc. Hnangv naaic nor, tov mienh mbuo hnangv mbuo duqv muangx liuz, jiu tong deix daaih oc, oc, mbuo duqv haiz liuz oc, wuov ih muonz ziangh maengc nyei gapv-jaaix, aengx caux jienv gorngv taux gapv-jaaix nyei jauv-louc oc, ga'nyiec maengx, gu'nyuoz maengx, mbuo maaih deix hnyouv nyei sic jiex daaih hnangv fin-saeng gorngv nyei fai oc, mborqv deix daaih mbuox yie mbuo duqv nyei oc. Buatc yietc norm nqaapv ndortv ndau hnangv yaac nzaaux daaih bun nzuonx nyei Ziouv nyei fai? Yietc norm nqaapv bun nzuonx nyei laac laah, maiv daaih siou. Yietc waanc nor, yietc waanc ni. Duqv yietc waanc siou duqv nzaaux duqv yietc waanc ni. Naaiv maiv ganh naaic, maiv ganh naaic, naaic yie mangc, maiv naaic maiv ganh maah. Camv oc, bingx jienv sekv-sekv mangc, mangc zaaix mangc mbiaauc, dapv jienv hov mbuoqc. O, mv baac ih jaax hnoi nor wuov, gorngv mungh jorn bieqc camv haic oc. Ninh maaih gingx nqaapv jienv oc. Maaih gingx nqaapv jienv oc. Mv gunv mbuo lengc jeiv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh lorqc, mv gunv gorngv maaih mienh buatc fai maaih mienh mv buatc fai mbuo yaac mv oix longc. Se gorngv hiuv duqv Ziouv nyei mienh nor maah oc, liuz cuotv liuz gorngv, o, daaih lorz mv buatc Ziouv nyei se daaih mv haih fungc zoux aqv. Mv baac gorngv mbuo hiuv duqv nyei nor, mbuo naaiv se gorngv nzaaux duqv nyei hnangv oc, mbuo zungv haiz mv maaih oix longc aqv. Fai mienh tuix nyaanh dorngc mbuo zungv maiv oix longc aqv. Mv baac mv zeiz mbuo aengx mingh pienx mienh oc, aengx mingh pienx mienh nor gengh mv horpc aqv. Nor gorqv-kaeqv zeiz nyei hnangv. Meih gorngv taux naaic yie jangx zuqc, liemh zeih jangx mv duqv dauh dorc nyei mbuox ninh gorngv, fin-saeng haic gorngv yie nzaaux duqv deix, tov zuiz lorqc. Yie nzaaux duqv deix nyaanh, yie haih zuqc haaix nor zoux? Yie nzaaux duqv deix nyaanh, yie naaic gaax ninh camv nyei fai? Ninh gorngv, 100 mbaatv hnangv lorqc. Ninh gorngv ninh oix zuqc hnangv nor mingh lorz hungh jaa fai, zuqc hnangv nor zoux fai? Ninh gorngv, o, 100 mbaatv nor, dangh mv zuqc mingh lorz hungh jaa saah? Se gorngv 10000 mbaatv nor, maiv zuqc mingh lorz hungh jaa. Hungh jaa fiev zeiv zoux bun meih gorngv meih se nzaaux duqv deix nyaanh daaih, zuov jienv mangc gaax haaix dauh haih mingh lorz hungh jaa fai gox hungh jaa, mbuox hungh jaa tengx lorz, hungh jaa daaih lorz, lorz buatc nor se bun nzuonx. Se gorngv ninh mbuo daaih hungh jaa mv maaih leiz nyei oc. Se gorngv ninh mbuo siou jienv mbu'ziex lauh nor, mv maaih haaix dauh daaih lorz bun, mv maaih haaix dauh daaih nor, daaih benx, hungh jaa daaih gorngv benx bun meih nyei mi'aqv, daaih benx meih nyei mi'aqv nor. Mv baac dauh baav nor, mv dauh gunv gorngv ninh haiz mv maaih baengh orn nor, ninh gorngv, ninh haiz longc deix 100 mbaatv ninh haiz mv maaih baengh orn nyei deix. Ninh gorngv, o, hnangv nor zoux mv hiuv naaiv, hnangv nor naaic. 100 mbaatv naaic bun nzuonx hungh jaa, mv hiuv duqv hnangv nor haih lorz haaix nyungc nyei aqv. Ba'laqc zoux haic, ba'laqc zoux naaiv zoux nyei. Yie mbuo gux siou jienv maah, siou jienv aqv maah. Daaih bun aqv laai oc. Gorngv jienv naaiv oc, gengh maaih nyei, maaih deix wuov dauh baav dorc gunv fai ninh mbuo siou, ninh gorngv nzaaux daaih lorz mv buatc Ziouv, ninh gorngv hnangv nor nor bun yie mingh zoux Tin-Hungh nyei gong aqv, maaic wuom hopv fai, ninh youh fai, maaih nyei, maaih hnangv naaiv nyei oc. Dongh wuov lorz mv buatc Ziouv aqv wuov deix, liuz mv baac mv zeiz hnangv jiex gorngv nor, mv zeiz baac baac oix mingh pienx mienh nyei nor, mbuo mv oix, mv horpc zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Liuz naaiv, naaiv lungh lungh gorngv, o, laengz zingh camv oc, longx haic naaiv orqc, hnangv naaiv nor. Liuz aengx naaiv dauh longx aengx ninh gorngv, o, ninh zatv biei norm buo norm biei norm mbu'ndongx nyei naaiv bun oc, gorngv longx haic. O, mv dauh goiv saeqv jaax ninh gorngv, bun yietc norm biangh daaih gengh longx haic nor orqc, ga'kaeqv. Caux dauh dangh, heuc Danh, Danh Lili, mv bei lorqc, ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh nor. Hnangv naaiv nor mienh muoz hnamv daaih mbuo duqv hoqc hiuv nyei hnangv naaiv jiex gorngv nor, mbuo oix zuqc zaah dangh mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, zaah mbuo nyei maengc orqc. Liuz aeqv, zaah gaax mbuo maaih naaiv deix gapv-jaaix nyei yiem hnyouv nyei fai ga'nyiec maengc nyei jauv liuz, fai longc jienv jiex mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv nor mbuox mbuo, njaaux mbuo, mbuo zuqc maaih yietv maaih nyeic. Liuz oix zuqc aengx hnangv fin-saeng gorngv nor, oix zuqc maaih doix-dangc zoux gong duqv nyei fai zoux nyei, mv baac mv zeiz gorngv zoux gau gong ziouc la'kuqv hmuangv doic fai ba'laqc jienv lorz gau zinh nyaanh ih jaax hnoi maiv nangc doix-dangc. Mbuo buatc taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev se hnangv naaiv, gauh camv nor, ba'laqc hnangv nor, mbuo ba'laqc hungx jienv mingh lorz nyaanh wuov bung camv gau, zoux bun jienv naaic cuotv guoqv mingh zoux gong liuz jienv naaic zoux bun mbungx lorz fai guangc auv guangc fu'jueiv yiem biauv liuz mingh liuz dangh jienv naaic aengx mingh lorz buatc aengx nongc siang wuov ndaangc mi'aqv. Liuz jienv naaic aengx guangc auv guangc nqox orqc, mv deix jauv jienv naaic cuotv daaih camv gau orqc. Hnangv naaic nor mbuo buatc taux gorngv guangc auv guangc nqox, leih auv leih nqox naaiv deix jauv camv gau weic zuqc hnangv nor mbuo bun dorngc gapv-jaaix mingh fai orqc. Hnangv naaic nor mbuo jienv naaic aengx caux jienv ziex nyungc jauv fai maaih deix ba'laqc gong nyei jauv orqc, bun ba'laqc zoux gau gong nyei jauv fai bun gong nyei ba'laqc camv cuotv mingh fai maaih deix aengx bun ziangh hoc njaaux doic camv cuotv mingh fai orqc. Hnangv naaic nor ziex nyungc nyei jauv, mv baac mbuo zuqc da'nqaang, mv nzunc mbuo duqv hoqc liuz ga'kaeqv, mbuo zuqc da'nqaang mangc ga'kaeqv, zuqc mangc ga'kaeqv ganh nyei gapv-jaaix orqc, wuov gong nyei gapv-jaaix, mv dungx ba'laqc zoux camv aqv. Yie nyei gorx, yie, wuov, Wuov zoux auv zoux nqox naaic benx nqox guaav oc. Se gorngv auv daic mv baac i muoz daic naaiv ndiev benx wuov youh guaav oc. Ndiev benx youh guaav oc. Mv gaengh haiz gen joux waac meih kov la'gorngv daaih naaic, haiz gamh nziex, youh guaav, benx gorx guaav. Naaiv siang-waac gorngv jienv nyei waac. Hnangv naaiv nor se nyungc-nyungc mbuo zuqc maaih nyei gapv-jaaix oc. Mbuo duqv hoqc liuz nzuonx mingh zaah gaax mbuo ganh nyei nza'hmien buonc oc mienh muoz. Zaah gaax mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, haaix nyungc dongh mbuo zoux duqv longx haic aqv, laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac haaix nyungc dongh mbuo piatv zuqc aengx da'nqaang mingh muangx gorqv-kaeqv, muangx yietc nzunc mv gaux lorqc, haih la'kuqv nyei aqv. Meih zuqc maaih deix mbuo muangx muangx yaac njormh, zemh-zemh nyei njormh jiex nzunc aqv. Aengx nyie daaih aengx muangx aengx borqv jienv mingh. Hnangv naaiv nor mv baac aengx da'nqaang daaih lorz qangx muangx gaax dongh haaix nyungc dongh longx haic, dongh mbuo horpc zuqc dorh daaih longc yiem mbuo maengc orqc gorqv-kaeqv. Lamh jangx meih gorngv taux ndau wuov mingh zoux gong yiem nyeic guoqv fai zinh norm guoqv nyei mienh. Naaiv yie dingh nzengc la'kuqv yie tov nongx norm ziangh hoc box dien waac mbuox mienh. Mbuox mienh muoz oc, nor mbuo zuqc mbuox jienv mbuo nyei fu'jueiv fai mbuo nyei ndau wuov nzengc-nzengc mv zeiz fu'jueiv faix lorqc. Benx horqc saeng wuov deix, doqc baac sou wuov deix, fai mv gaengh doqc sou, fai benx ndau wuov zungv dorng jaa deix wuov deix, fai corc lunx deix wuov deix nyungc, 20 30 hnyangx, 40 hnyangx deix dorngx naaic, zuqc mbungh longx mv douc qangx laanh ndau wuov, ndau yiem ndau Cambodia, mbuo mienh waaic hingx ga'naaiv guoqv norm deic-bung naaic. Ninh mbuo za'gengh nduov mienh mingh zoux gong, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih gong maaih nyanc haaix longx haic. Ninh mbuo nduov mienh mingh zoux gong, mingh taux naaiv ninh mbuo zorqv deix mienh wuonx jienv, ninh mbuo zorqv deix mborqv aqv. Ninh mbuo za'gengh zorqv deix mborqv cuotv fangx daaih. Ih zanc yie maaih fangx laaix, yie buatc gamh nziex haic, mv oix bun fangx cuotv bun mienh muoz buatc naaiv. Ninh mbuo za'gengh mborqv, ninh mbuo za'gengh ndiux jienv, ninh mbuo za'gengh ndiux mborqv, mborqv ih ziangh hoc naaic ninh mbuo bun meih nyei hmuangv doic buatc oc. Bun meih nyei hmuangv doic buatc, bun meih maa buatc, bun meih gorx, meih dorc mbuo buatc, ninh mbuo za'gengh mborqv mbuo fu'jueiv naaiv daaih. Maaih mbu'ziex nyaanh maaih bun nzengc aqv. Naaiv ninh mbuo heuc mbuo zuqc zorqv nyaanh daaih bun, ninh mbuo cingx daaih bungx cuotv. Ninh mbuo ih zanc ninh mbuo za'gengh mv zeiz gorngv hnangv zinh ndaangc nor bingx jienv mv bun cuotv fangx, mv bun, mv zeiz. Ih zanc ninh mbuo za'gengh bun fangx cuotv daaih, za'gengh mborqv, za'gengh hnangv nor zoux, za'gengh, ninh mbuo za'gengh nduov. Deix mienh za'gengh haih buatc doqc oc mv fungc aqv. Naaiv mbuo zuqc, mbuo ganh mbuo ganh zuqc mbungh longx oc mienh muoz. Yie maaih fangx camv haic, yie za'gengh maaih mv deix fangx nyei haic. Gamh nziex mv bungx cuotv, weic zuqc ninh za'gengh buatc gengh gamh nziex haic fangx. Ninh mbuo za'gengh zorqv buoz nduoh jienv, zorqv zaux nduoh jienv, zorqv ndaangc nduov naaic mborqv, zorqv deix daaih ndiux, zorqv zunv buatc haaix jangx haic. Da'baav naaic se gorngv mbuo mv fungx, ninh mbuo gorngv ciouv nyei lorqc. Maaih deix za'gengh cuotv mi'aqv. Naaiv ninh mbuo gorngv, za'gengh se gorngv domh mienh mv zuoqc nor, ninh mbuo za'gengh mingh daaih mingh paaix maaic damv, maaic gu'nyuoz nyei wuov, mbuo mienh nyei damv la'haaix, hanx la'haaix, mba'nziu la'haaix, nduov dauh deix ga'naaiv mingh maaic nor. Ziouc gorngv nor mbuo zuqc faix fim oc mienh muoz. Yie ga'nziex zorqv fangx cuotv bun mbuo buatc maaih fangx camv nyei. Mbuo oix zuqc mbuox mbuo mienh muoz, mbuo fu'jueiv, siex dorn horqc saeng deix mbuo oix zuqc faix fim. Mv maaih haaix nyungc gong yiem nyeic guoqv dongh haih mingh liuz zoux gong liuz duqv nyanc haaix longx. Mbuo mv maaih gong mbuo mingh lorz deix gong zoux nor, zuqc janx nduov oc. Yietc nzengc nzengc naaiv benx wuov Zong Guoqv nyei janx daaih yiem norm guoqv zoux gong. Naaiv mbuo oix zuqc faix fim camv oc. Mv zeiz call center oc. Ih zanc benx call center zungv, ih zanc hungh jaa dangv ga'loh zungv daaih buatc soux deix mienh ih zanc mbuo aengx zoux cuotv dingh nyungc daaih. Aengx cuotv ganh nyungc siang-za'eix weic lorz zinh lorz nyaanh nor oc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz, lengc jeiv nyei oc. Hnangv ih zanc dongh mbuo gorngv bieqc Laauh deic lorz zinh lorz nyaanh duqv camv, bieqc Khmer weic lorz duqv zinh duqv nyaanh camv, m'deix guoqv naaic zungv lorz zinh lorz nyaanh gauh aqc jiex wuov Taiv deic. Hnangv naaic nor mbuo hnangv nor haih mingh naaic, haih mingh lorz zinh lorz nyaanh duqv camv. Cuotv liuz ninh mbuo nduov meih mbuo mingh maaic sin fai oc, lengc jeiv m'sieqv dorn cuotv mingh zoux call center hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo haiz fienx fai ih zanc nor aengx gorngv oc, mborqv, zorqv daaih mborqv lieqv katv haic oc. Hnangv naaic nor, liuz maaih ziex deix nor ninh mbuo yaac dorh mingh zoux gong yiem wuov casino ndouv zinh nyei dorngx oc. Hnangv naaic nor, mbuo zuqc faix fim. Liuz aengx dongh yie duqv haiz nyei naaiv se benx zien nyei. Gengh zien mv zeiz gorngv maaih deix nor mv zeiz gorngv ga'hlen mienh fai zuqc janx nduov, daaih mbuo ganh nyei mienh naaiv, maaih deix aac, mbuo ganh nyei mienh, mbuo ganh juangc laangz mienh oc, nduov mingh oc. Maaih dauh dorc nor zungv gorngv taux gorngv ninh mbuo nyei sieqv zungv zuqc nduov mingh zoux gau zungv kaav dien noic mv cuotv aqv, weic zuqc ninh mbuo se benx muoz-doic, ndongc haaix fungc zoux se daaih tengx jienv haih duqv cuotv daaih oc. Hnangv naaic nor mbuo faix fim oc, faix fim oc. Hnangv naaic nor laengz zingh oc. Hnangv naaic ih muonz mbuo mienh muoz, hnangv naaic ih muonz mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv liuz aengx da'nqaang daaih muangx oc. Mangc gaax gorngv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor hoqc hiuv liuz nor, norm ziangh hoc mbuo aengx fin-saeng maaih setv mueiz nyei oc. Naaiv wuov nyei mbuo longc ziangh hoc camv deix nyei. Ih muonz se buatc mienh muoz hnamv daaih maaih deix oix njormh camv aqv. Naaiv se mbuo setv ih muonz nyei waac, mbuo gorngv taux nyei jauv-louc ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Yie tov dorh mbuo aengx mangc yiemc Ging-Sou liuz nor mbuo aengx mbenc hnyouv bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih aengx mangc taux gapv-jaaix bun taux cai-doix fai bun taux mbuo i hmuangv. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac se dorh mbuo daaih mangc yiem Gaa^laa^tie, Gaa^laa^tie Ging-Sou da'5 zaang 13 mingh lorz 14. Se Ging-Sou hnangv nor gorngv, Zuangx gorx-youz aac, naaiv se bun taux mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zuangx gorx-youz aac, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih benx bungx nqoi nyei mienh. Yie oix gorngv nyei jauv se dongh naaiv. Tin-Hungh heuc mbuo daaih benx bungx nqoi nyei mienh. Tin-Hungh yaac bun Yesu njiec baamh gen daic div mbuo, bungx nqoi mbuo yiem zuiz nyei nouh, yiem Saadaan nyei nouh, yiem mienv nyei nouh. Liuz aeqv, mbuo horpc zuqc yiem benx bungx nqoi nyei mienh aqv. Mv baac mv zeiz hnangv nor ni. Maaih deix weic jomc kouv nyei jauv dorh mbuo nyei hnyouv cuotv mbuo nyei gapv-jaaix mingh lorz nyanc lorz hopv. Maaih deix se za'gengh weic lorz nyanc lorz hopv yungz maengc. Maaih deix maaih nyanc maaih hopv gaux nyei, mv baac mauv oix duqv gauh camv, mauv oix duqv gauh longx, mauv oix duqv gauh hlo. Liuz nor, dorh mbuo za'naaic mingh benx zinh nyaanh nyei nouh, dorh mbuo mingh benx zuiz nyei nouh, dorh mbuo mingh benx naaiv norm baamh gen seix zaangc nyei nouh, za'naaic maiv duqv bungx nqoi. Tin-Hungh heuc mbuo daaih benx bungx nqoi nyei mienh. Mbuo maaih nyanc maaih hopv maaih mbu'ziex, mbuo yiem horpc Tin-Hungh, yiem jienv Tin-Hungh nyei en, yiem jienv Tin-Hungh nyei dongh linh nzie jienv mbuo nyei dorngx benx longx jiex nyei dorngx mi'aqv. Tin-Hungh nyei dongh linh yiem haaix nzie taux haaix, maaih haaix nyungc jorm yuoqv Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz dangv nzengc. Mv baac se gorngv mbuo cuotv Tin-Hungh nyei dongh linh mingh ganh norm dorngx nor, wuov nzunc aeqv, mbuo dorh mbuo ganh bieqc hiuang hienv nyei dorngx, bieqc hiuang hienv nyei ciangv, bieqc hiuang hienv nyei gapv-jaaix. Liuz maaih ziex dorh mienh oix cuotv yaac mv haih noic mv duqv cuotv, oix nzuonx biauv yaac mv haih noic mv duqv nzuonx. Nzuonx daaih mbuo nyei hnyouv waaic nzengc, nzuonx daaih mbuo nyei sin waaic nzengc, nzuonx daaih mbuo nyei ziangh maengc waaic nzengc, nzuonx daaih mbuo nyei mengh dauh waaic nzengc, nzuonx daaih maaih deix nziex corc zeiz aengx ndo wuov maaih jienv ziex nyungc zoux bun mbuo hnamv nzuonx, zoux bun mbuo maiv mbuoqc qiex, corc zeiz aengx gauh waaic jiex dongh wuov mbuo maiv gaengh jiez gorn mingh wuov. Hnangv nor, Ging-Sou nyei waac gengh donv mbuo ziex norm dorngx. Mbuo mauv nyei hnyouv naaic maiv haih dorh mbuo mingh duqv ndongc haaix go ndongc haaix longx lorqc. Ndo wuov, Tin-Hungh maiv dorh jauv maiv yuonx jauv mbuo, ei mbuo ganh nyei m'zing hanc, ei mbuo ganh nyei hnyouv oix. Maaih mienh camv haic za'gengh setv mueiz daaih kungx maaih hnamv nzuonx, hnamv nzuonx liuz aqv, feix duqv yiem mv dungx mingh, feix duqv yiem mv dungx zoux, feix duqv yiem mv dungx dingc hnyouv hnangv nor, feix duqv yiem mv dungx, feix duqv yiem mv dungx hnangv. Maiv maaih haaix nyungc aengx gauh longx naaic bun mbuo. Hnangv naaic mbuo muangx Ging-Sou nyei waac gauh longx jiex, tengx mbuo goux longx mbuo nyei hnyouv, goux longx mbuo nyei sin, goux longx mbuo nyei ziangh maengc, goux longx mbuo nyei lingh wuonh. Borqv jienv mingh, meih mbuo duqv bungx nqoi mv baac maiv dungx weic naaiv sueih ganh, sueih ei ganh nyei hnyouv hanc zoux ni. Mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Yiem benx bungx nqoi nyei mienh maiv dungx bun mbuo nyei hnyouv dorh mbuo mingh hanc zoux haaix nyungc. Setv mueiz daaih gorngv daaux nzuonx oix zuqc laanh hnamv laanh ziouc fu-sux laanh. Se gorngv dongh wuov Janx-Khmer fai ndo wuov nyei Cambodia, ninh mbuo maaih naaiv norm hnyouv, laanh hnamv laanh nyei hnyouv, ninh mbuo maiv mingh zorqv mienh daaih zoux hoic liuz aapv hmuangv doic dorh nyaanh mingh zuoqc, mingh mauv, mingh zoux waaic nyei jauv. Ninh mbuo zoux waaic nyei jauv yiem jiez gorn daaih waaic jienv daaih. Liuz dongh ninh mbuo nyei hungh diex fai ninh mbuo jiex daaih nyei gouv douh wuov zoux bun ninh mbuo maaih mun hnyouv nyei jauv, butv doqc nyei hnyouv, aengx daaih maiv nzengc. Liuz aengx daaih linh jienv mingh, zuiz linh jienv, linh jienv daaih taux ih zanc, zoux bun ninh mbuo zoux sic daaih gunv zoux gunv hiaangx, gunv zoux gunv ciouv, gunv zoux gunv cunv, waaic jienv waaic jienv faaux. Mbuo maaih mauv nyei hnyouv gengh dorh mbuo mingh ndortv camv haic, mienh muoz-doic aac. Dingh njiec, dingh njiec, dingh njiec. Hnangv Janx-Taiv waac gorngv nor, yie tov korv lorngv, tov mbuox mbuo, dongh wuov mv gaengh duqv mingh buangh zuqc waaic sic wuov deix, tov bun Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac donv mbuo ih hnoi. Maaih ziex nyungc naaic mbuo zoux daaih liuz mbuo zungv hnamv nzuonx, maiv haih zorc nzuonx daaih longx hnangv loz wuov. Yietc norm jaux nzueic gau, meih yietv maaih ndo wuov zoux zuqc ninh mbaeng fai ninh nqing deix fai ninh waaic deix liuz, norm jaux naaic maiv haih buoqc mv zunc aqv. Zien ndo wuov meih hnangv nor buoqc yaac buoqc ninh mv zunc aqv. Ninh daaih benx jauv-ndonc benx jauv-waaic mi'aqv. Mv dungx bun mbuo nyei jaux mingh mborqv zuqc nqing, mborqv zuqc mbaeng mingh setv mueiz daaih buoqc mv zunc. 14 yiemc, weic zuqc leiz-latc yietc zungv nzutv zunv juangc diuh se oix zuqc hnamv mienh hnamv hnamv ganh nor, mbuo dingc gapv-jaaix daaih weic mbuo oix benx Tin-Hungh nyei njang, oix benx Tin-Hungh nyei dang, oix benx Tin-Hungh nyei nzauv, bun mienh buatc Yesu yiem mbuo nyei maengc, bun mienh buatc Yesu yiem mbuo zoux nyei sic. Hnangv naaic mbuo dingc nyei gapv-jaaix se dingc daaih bun mbuo goux longx mbuo nyei sin, goux longx mbuo nyei hnyouv, goux longx mbuo nyei lingh wuonh, aengx dangv jienv ga'nyiec waaic nyei, la'hlopv nyei, mv benx nyei, mv bun ninh bieqc. Gu'nyuoz longx nyei mbuo siou jienv mv bun ninh cuotv. Naaiv se weic mbuo ziangh maengc nyei gapv-jaaix. Hnangv naaic laai aac, ndau gorx-kaeqv aac, mbuo jiez gorn nyei waac mbuoqc naaiv hnangv. Bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih aengx juangc jienv mangc taux gapv-jaaix weic i hmuangv oc. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv setv mueiz mbuo aengx tov fin-saeng oc daux gaux weic norm ziangh hoc oc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei zuiz gengh camv haic. Yie mbuo jangx taux yie mbuo zoux nyei sic gengh nyaiv haic. Yie mbuo duqv Ziouv nyei waac ziex cin lengh hnyangx, yie mbuo duqv doqc, yie mbuo duqv haiz liuz, mv baac yie mbuo mv duqv dorh daaih zoux, mv duqv dorh daaih longc, yaac maiv zoux ei, zoux bun yie mbuo nyei hnyouv lunc, zoux bun yie mbuo nyei ziangh maengc hei njiec, zoux bun yie mbuo nyei sienx fim ndortv njiec, zoux bun yie mbuo ziqc zuiz meih, zoux bun yie mbuo dorngc meih, setv mueiz daaih yaac aengx aapv meih tengx yie mbuo, aapv meih zorc yie mbuo, gengh maiv horpc. Yie mbuo gengh ziqc zuiz meih camv haic aqv. Tov Zaangc Diex guangc yie mbuo dauh dauh mienh nyei zuiz. Maaih ziex nzunc yie mbuo zoux sic mv nzang, yie mbuo hnangv maiv fingv nyei mienh, yie mbuo hnangv maiv duqv bungx nqoi nyei mienh. Ziouv nyei waac mbuox yie mbuo gorngv, meih bungx nqoi yie mbuo, meih heuc yie mbuo daaih benx bungx nqoi nyei mienh. Mv baac yie mbuo mv duqv yiem benx bungx nqoi nyei baeqc fingx, weic zuqc yie mbuo ganh ndoh yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo ganh lorz hlang lorz limc ndoh yie mbuo nyei zaux aengx ndoh ganh dauh. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh nyei waac bungx nqoi Ziouv nyei naamh nyouz, mv gunv yiem haaix, dongh yiem taux mv hitv daaih caux jienv yie mbuo, dongh mv gaengh bueix njormh nyei wuov deix, dongh haiz waac nyei nqa'haav hingv aengx muangx, aengx daaih bungx muangx nyei wuov deix, tov Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei waac benx nangh nyei, benx laic nyei nzuqc, haih baqv bieqc taux yie mbuo nyei mbungv-fim mbungv-daaux, baqv bieqc taux yie mbuo nyei mba'nziu gorn, baqv bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei lingh wuonh, bun yie mbuo fingv daaih, bun yie mbuo maaih gapv-jaaix weic yie mbuo ganh yiem hnyouv goux longx maaih lamh longc nyei zien nyei ga'naaiv, zien nyei jauv-louc yiem hnyouv gu'nyuoz waaic la'hlopv nyei, bun yie mbuo dingc gapv-jaaix daaih dangv jienv mv bun bieqc, mv bun la'nyauv yie mbuo oc. Bun yie mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, cing-nzengc muangx waac nyei baeqc fingx hnangv Ziouv mbenc yie mbuo daaih wuov nor. Yie mbuo zoux dorngc nyei, tov Ziouv guangc zuiz bun. Laengz zingh haic Zaangc Diex tengx yie mbuo jiez gorn bieqc hnyouv taux ziangh maengc nyei gapv-jaaix, aengx dorh yie mbuo baengh orn nyei taux yie mbuo aengx zoix buangh nyei ziangh hoc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng, fin-saeng gengh guangc jienv ziangh hoc mbenc daaih camv haic. longx haic. Laengz zingh laaix oc, laaix. Aengx buangh mienh mv baac kouv nyei oc, haiz gorngv a'hmuangx jiez sin daaih norm muonz jiez sin daaih duqv bueix mv njormh nor, baac kouv nyei, baac deix daaih laengz zingh. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv caux jienv yiem taux ih zanc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun mbuo dauh dauh. Hnangv naaiv ih muonz se dingh nzengc mbuo naaiv oc. Hnangv naaiv, bye bye oc, bye bye. Bye bye oc, baengh orn nyei oc. Bye bye.